106, just the band. 106. 3, 4. James came in, looked at the film, saw it for sort of the modern fairy tale that it was, and wanted to bring all of those elements to it without it becoming saccharine. The films I tend to pick now are films that sort of try and do something for me a little bit spiritually as opposed to just our, jobs. I try not to be self-important or think too much or too highly of the music that I write, because to me, until it's all finished, it's like this spider web and everything's in the right place in a way. And every time I hear another piece of music or I go to a movie while I'm working on something, it's like jiggling the spider web and it could come apart. I didn't know what Casper was going to be like when I saw it, not knowing the comic strip that well. And when I saw it, it sort of had this charm and there were so many possibilities. And what they were looking from me was not cartoon music. They were looking from me to give something to Casper that I think comes out, which is with this lost quality of youth or childhood that he's given up and can never recapture. And it makes it more of a fairy tale. And there were a couple of cues that were just so magical. It was just left the room in awe. It just sort of transcended what the movie was doing. It just was so wonderful. And it's just nice to be sort of part of that. I don't know whether it's the music that acts as a catalyst or the film that acts as a catalyst or just everybody hearing this great sound in the room. But it's wonderful when that happens. He was just a very generous personality. I feel really lucky because James is very patient with me, and again never had a problem. So he was a great pleasure. Casper? Sounds great. Thanks. Witajcie, witajcie. Puściłem wam tak na początek coś fajnego, żeby się troszkę wkręcić w klimat. To jest ten film, o którym mówiłem ostatnio, ale no przez to, że tak to wszystko było jak na wariackich papierach, no to jakoś się pominęło ten piękny wstęp. Dzisiaj dużo do zrobienia. Naprawdę dzisiaj dużo do zrobienia. Już nie będzie tyle pitolenia o Kasprze, o samym filmie, tylko już będzie działanie w DAW, także myślę, że jeżeli ktoś ostatnio zbyt długi ten live był taki przegadany, no to tym razem już będzie soczyście. Czy mnie słychać? Chyba tak. Widzę po mikrofonie, że mnie raczej słychać. Mam dla was super niespodziankę. Troszkę się to wszystko opóźniło, bo tak jak to u mnie na wariackich papierach, ale zaraz wam opowiem, jaka jest ta niespodzianka. No to za chwileczkę. Dokończyłem ten utwór pod kątem nut, więc ja sobie, słuchajcie, tylko szybko was przeproszę, przerzucę sobie do MIDI, bo udało mi się go skończyć w sumie, jak już ten live jest drugą częścią, bo tak szkoda mi było urywać go w którymś takcie. Tym bardziej, że zobaczcie, co tu się na końcu dzieje. Jest takie piękne zakończenie, właśnie to jest chromatycznie, przejście do akordu D, bardzo ładnie, tu nie wiem, czy mam wpięte skrzypce, już wam pokażę, nie, bo oczywiście jak się to przełączam z laptopa, bo jak to robię na laptopie i przełączam się na komputer, no to mi wywala wszystko z miksera, ale to nieważne, bo nie będziemy tego teraz puszczać, ten utwór jest puszczony wcześniej, jak w poprzednim live'ie sobie możecie odpalić, ja wam tylko pokażę, bo tu jest na solo skrzypcach zagrane. Gdzie są solo skrzypce? Tutaj są. Puścimy sobie z Muse Sounds, Muse Strings i skrzypce 1 solo i zobaczcie, jakie to jest piękne przejście takie chromatyczne, które właśnie prowadzi do głównego akordu, czyli do akordu D, w którym jest utwór, no i on jest na końcu. Czekajcie, czy wy nie będziecie tego pewnie słyszeć, muszę sobie włączyć opcję. Audio MIDI, tak jest, nie słyszelibyście nic. Musi być złożone urządzenie wyjściowe, żebyście mnie słyszeli. Takie, zobaczcie. A to jest czelesta. A ja sobie, tutaj są skrzypeczki. Tutaj, tak. Tu, słuchajcie.
No przy tym, widzicie, to jest to właśnie, że przy takich właśnie miejscach sample nie zawsze sobie dają super rady, przynajmniej te sample w MuseScore. Jeszcze sobie możemy szybko zobaczyć, jakby sobie poradziły sample z Audio Imperii. Damy sobie solo skrzypce, solo. Gdzie są skrzypeczki? Jest. Zobaczmy tylko tak dla jej. Bardzo mi się to podoba ta końcówka. No i tu już zabrakło skali, nie została nagrana. Ale tu akurat w Audio Imperii, jeżeli mamy Audio Imperię na kontakcie, to możemy sobie podnieść troszeczkę dźwięki, to jest super w Audio Imperii. Witam was właśnie wszystkich jeszcze raz. Dużo osób będzie oglądało później, więc jakby dla mnie super, bo ja mam wieczorem, wiecie, tylko czas, a przez dzień ciężko mi cokolwiek nagrać. Potem sobie coś z tego powycinam i zawsze będziemy mieć jakieś fajne materiały, a tym bardziej, że dzisiaj jest super, bo dużo osób do mnie pisało, także mam coś tam nowego wam do powiedzenia odnośnie waszych pytań i myślę, że to będzie super, bo właśnie o to mi chodzi. Odzywajcie się, piszcie, mailujcie, jeżeli macie jakieś pytania, no to ja też będę miał fajnie po prostu gotowce na to, żeby przygotować materiał dla was, no bo to też chodzi o to, żeby te filmy były ciekawe i jakby one były ode mnie dla was, a nie takie, żeby sobie zrobić tylko live'a, nie? Bo to nie o to chodzi. Coś miałem mówić. Aha, i a propos w ogóle live'ów, no to słuchajcie, jakby będę się starał co poniedziałek, żeby były i sobie sprawdzajcie, już wam pokażę, co będzie. Na przyszłym live będzie muzyka z Teoria Wszystkiego. Przepiękna w ogóle, przepiękny soundtrack. Wchodzicie sobie po prostu na mój kanał. Tutaj macie na żywo i już macie poplanowane. Czyli jakby za tydzień będzie Teoria Wszystkiego. Przepiękna w ogóle muzyka Johanna Johanssona. Bardzo ładna. Już niestety też nieżyjącego kompozytora. No i tutaj jakby też dzisiejsza prośba, która padła i myślę, że można ją szybko ogarnąć, no to oczywiście Castaway, Poza światem, Dźwięki samotności, Utraconej miłości na zawsze. No i tutaj użyjemy głównie Audio Imperii, Nucleusa, tylko że w wersji na kontakt. Zobaczymy, jak sobie poradzi w tym pięknym, bardzo smutnym, bardzo porywającym serce utworze. A potem będę jeszcze myślał. Mam kilka pomysłów na live'y, ale myślę, że będzie to wychodziło wszystko, wiecie, w trakcie, nie? Dobra. Sprawdzacie sobie tutaj, co się będzie działo. No a dzisiaj już skończymy Kaspra. Nawet jeżeli go dzisiaj nie skończę, to po prostu już nie będzie trzeciej części, tylko ja sobie już go dokończę po prostu i wrzucę go później na YouTube'a jako taką wersję gotową, żebyście sobie zobaczyli. No bo to jest piękny utwór. Piękny. Myślę, że na tych naszych bibliotekach, których teraz będę korzystał jeszcze, to wyjdzie super. Troszkę pozmieniam, zaraz wam pokażę co. Także tutaj tak, dochodzi, bo chyba skończyliśmy poprzednio tutaj. Gdzieś chyba tutaj żeśmy skończyli. Tutaj dużo się nie działo, bo ten utwór nie jest jakoś bardzo skomplikowany. Tutaj potem mamy też takie fajne, już będzie na zwykłych MIDI, nie chcę się tego włączać, ale takie chromatyczne zejście. Zobaczcie. Zresztą to jest taka bardzo częsta, słuchajcie, technika. Ja wam jeszcze coś zaraz opowiem, troszeczkę może o tym bo też ostatnio właśnie ktoś do mnie pisał i chyba nawet ty, Darlin, masz takie tutaj jak kochanie, Darlin, tylko inaczej się pewnie pisze, Darlin, mówiłeś o tym, żeby robić nawet na początku nuty, nie wiem, na 3 instrumenty, żeby wam było troszkę łatwiej. Tylko musicie jedną rzecz zrozumieć, że tak naprawdę, mimo że to się wydaje skomplikowane, to tutaj dużo się nie dzieje, bo jest oczywiście melodia, jest oczywiście harmonia, jak pokazywałem, no i jest oczywiście jakaś tam kontramelodia. I to wszystko jest jedno, a reszta instrumentów albo gra akordy, czyli tak, tutaj na przykład macie klaret basowy, który dubluje harfę, która gra po prostu akord. Tu macie akord, który jest grany w formie takiej właśnie rozbicia go na części, grania takich po prostu arpeggio i tyle. Tutaj jest druga melodia na altówce, ale zobaczcie, smyczki grają akordy. Melodia jest później grana na instrumentach. Tu jest na różku angielskim, akordy, akordy, melodia, akordy, akordy, druga melodia, akordy. 3 instrumenty są tak naprawdę, tylko one są po prostu porozsiewane, jak takie kolory. I to jest, mi się wydaje, najfajniejsze. Wiadomo, że są takie soundtracki, że zobaczcie, że nud jest tyle, że nawet nie wiadomo od czego zacząć.
Szczególnie Williamsa na przykład. No, tam rzeczywiście dużo się dzieje, no ale tam też jakby króluje jakiś rytm, coś tam zawsze trzyma się kupy, bo wiecie, gdyby tutaj było wszystkiego za dużo, nie wiem, tutaj byłoby takich instrumentów, powiedzmy, każdy by robił coś innego, to nasze uszy by oszalały. Więc po prostu musi być to wszystko w miarę poukładane, harmonicznie. No a jeżeli jest to nieharmonicznie ułożone, bo też takie się zdarzają soundtracki coraz częściej, no to oczywiście nie zawsze nam się to podoba. Musicie mieć też tą taką świadomość, szczególnie jak piszecie muzykę, że ludzie nie lubią nowej muzyki. Jeszcze raz, ludzie nie lubią nowej muzyki. Jeżeli wymyślicie jakieś, nie wiem, instrumenty odjechane w kosmos, gdzieś z ukrytej krainy w Afryce, gdzie nikt tych instrumentów nie słyszał, wymyślicie jakieś harmonie, których ludzie nie znają i wrzucicie to, wam się to nawet będzie jakoś tam podobało, ale ludzie pomyślą, co to jest, bo ludzie są nauczeni. Im prościej dla nich, tym lepiej. Wiadomo, że nie mówię tu o kompozytorach, bo tak naprawdę zdarza się tak, że kompozytorzy słuchają kompozytorów i najczęściej to my siebie tam gdzieś tam oceniamy, no bo my jakby więcej słyszymy, więcej wiemy. Podobnie jest z fotografią. Fotograf inaczej oceni innego fotografa, mimo że ten i ten jest dobry, no ale ten i ten pracuje inaczej. No i to jest wszystko, słuchajcie, w ten sposób. Więc nie ma co się bać takich nut. Ja wam jeszcze tutaj jakby po tym live'ie w któryś dzień przygotuję taki fajny opis. Kurczę, mucha mi tu wleciała, nie wiem jak to się stało. I po prostu opiszę wam dokładnie, jakbyście chcieli sobie przestudiować, żeby się nie bać tych nut. Nawet jeżeli zrobicie tak zwane, to się nazywa redukcja nut, gdzie redukujecie to wszystko do tego, co się powtarza. Czyli, nie wiem, używacie tak naprawdę dwóch pięciolinii, czyli pięciolinii, kurczę, mucha, spadaj. Też chciała zobaczyć live'a. A skąd ty się wzięłaś? No dobra. No to dajcie sobie na jedną pięciolinię i drugą pięciolinię i wtedy sobie wszystko wrzucacie. Jeżeli coś się dubluje, to po prostu zostawiacie tak jak jest, nie? I zobaczycie, że tak naprawdę na tej pięciolinii, no to będzie coś takiego jak tutaj. Będzie po prostu jeden akord, który będzie rozłożony na wszystkie praktycznie oktawy w naszym, prawda, w naszej orkiestrze, bo o to chodzi. Orkiestra to jest po prostu, to jest malowanie na płótnie instrumentami. To jest muzyka na orkiestrę i każdy instrument ma jedną barwę, te barwy się fajnie mieszczą, jak farby ze sobą. Możemy uzyskiwać różne super brzmienia. A niespodzianką, moi drodzy, no bo to zaraz sobie tylko czekajcie, ja sobie to wyeksportuję do MIDI, żeby mieć jakby tą całość. Zaraz sobie zobaczcie, po prostu bierzecie utwór export, wybieracie MIDI file, main score, bo to jest bardzo ważne. Chyba, że chcecie sobie wyeksportować, chcecie poszczególne instrumenty, nie pojedyncze. No co dajmy? Eksport. Chyba oszaleję z tą muchą. Nie wiem, czy oglądaliście Breaking Bad. To był taki serial, który miał jedne z najwyższych ocen na świecie w ogóle na portalu IMDb. I tam był taki odcinek Mucha. Nie wiem, to był odcinek, który był po prostu chyba jakimś takim... Albo się komuś nudziło ze scenarzystów i taki odcinek zrobił, że on był jakby coś tam się działo, ale akcja toczyła się wokół tego, że główny bohater miał muchę w laboratorium i nie mógł się jej pozbyć. Różne metody robił. To było tak nudne, dlatego nie będę o tym mówił. Pobrane rzeczy. Dobra, Casper's Label jest ok. Mamy to. I słuchajcie. Póki jest wcześniej, bo potem ludzie idą spać i tak dalej. Niespodzianką zrobię krótki wstęp. Więc bardzo dobrze, kiedy do naszego MIDI mockupu dorzucimy jakiś prawdziwy instrument. To może być jeden instrument, to nie musi być, wiecie, cała orkiestra, ale doda to tak cholernie dużo realizmu, nawet jeżeli jest to pojedynczy instrument, że głowa mała. I udało nam się, mam kilka fragmentów, dokładnie 3 fragmenty z Caspra. Skrzypiec, moi drodzy, to są skrzypce wykonane przez naprawdę niesamowitą skrzypaczkę, którą już pewnie mogliście tutaj na moim kanale spotkać, dlatego że próbowaliśmy zrobić kiedyś live'a, no ale gdzieś tam mój internet się tak ścinał, że po prostu nie dało się nic zrobić, ale mamy go w planach, żeby go powtórzyć. Tylko Julia jest bardzo zapracowaną osobą. W tym momencie studiuje w Szwajcarii. Jest niesamowicie utalentowaną, wirtuoską już jak dla mnie skrzypiec. Naprawdę gra świetnie. No i poprosiłem ją. Nazywa się Julia Grabska i nagrała nawet dla nas tutaj wideo. Zaraz wam puszczę. No i Julia, słuchajcie,
Ma swój kanał na TikToku, na YouTubie, gra przepięknie na skrzypcach. Polecam, zobaczcie, obejrzyjcie. Jakby się coś potrzebowali, to Julka wam oczywiście wedle możliwości czasowych nagra. Naprawdę się tym zajmuje. Także to jest super. Ja prosiłem tak, żeby mi szybko gdzieś na WhatsAppie nagrała, także to nie będzie jakaś mega jakość, ale będzie to po prostu piękne. Zresztą sobie to obrobimy. I tutaj może puszczę filmik, który nam nagrała Julia. Widać? Chyba widać. Będzie. To jest, słuchajcie, wiadomość od Julii dla was. Witajcie kochani, przesyłam serdeczne pozdrowienia dla widzów z kanału Symfonii. Pozdrawiam z Lugano ze Szwajcarii i zapraszam również na mój kanał. Krótko, zwięźlej na temat, bo wiecie, no Julia jest zapracowana, studiuje w Szwajcarii i naprawdę pięknie to wychodzi. Zobaczcie sobie na jej kanale, na YouTubie czy na TikToku. Wrzuca dużo fajnych materiałów i troszeczkę takiej wiedzy o skrzypcach. Jeżeli na przykład chcecie się nauczyć troszeczkę więcej o tym, jakie skrzypce mają struny, o co w tym wszystkim chodzi, no to Julia bardzo fajnie to pokazuje, a no prześlicznie gra. No i zobaczcie, że dostałem od niej. Tylko miałem właśnie trochę teraz problemu, bo ona mi to wróciła na WhatsAppie, a z WhatsAppa się nie da ściągnąć pliku, bo ona to nagrała przez WhatsAppa pewnie, albo przez inny, no przez WhatsAppa, więc musiałem to pierwsze zgrać na telefon z funkcją nagraj, wrzucić to razem z wideo, skonwertować wideo do audio i ubić tą muchę. I teraz to puściłem tak, więc jakość jest ok. To by trzeba było wyczyścić, nie mam na to dzisiaj czasu. Oczywiście przy finalnej wersji ja sobie to oczyszczę, bo mogę sobie tego wave'a oczyścić z szumów, ze wszystkiego, co tam się działo, jeszcze oprócz skrzypiec. No ale posłuchajcie, to jest niesamowite, jak dużo realizmu doda jeden instrument, który dodamy do naszych całych skrzypiec i zobaczcie, co tu się będzie działo. Tutaj puszczam, można dać fragmentarycznie. Tu jest ten długi wstęp. O, tu jest tremolo. Słuchajcie, no to jest niesamowite, jak to pięknie brzmi. Ja mam ciary. Ja mam ciary. Przepięknie, to jaka intonacja, jaki czysty dźwięk. Tutaj, no naprawdę, wow. Dziękuję ci, Julia, naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Pięknie to będzie brzmiało. O, te wyższe potony, posłuchajcie. I to jest naprawdę coś, co nie jest łatwe do zagrania na skrzypcach, bo wyobraźcie sobie, że macie powiedzmy 14 skrzypków, którzy grają w pierwszych, czy 16 w pierwszych skrzypcach. I oni wszyscy muszą grać bardzo dobrze. Oczywiście najlepiej musi grać koncertmistrz, czyli pierwsze skrzypce. No ale wiecie, plusem, jeżeli nie macie za dobrych muzyków, chociaż to nie zawsze się sprawdza, jest to, że teoretycznie nie powinniście używać dwóch skrzypiec, jakby dwóch instrumentów, no bo jeżeli jedna osoba nie zagra C czysto, a druga zagra czysto, no to będziecie słyszeć dysonans. Jeżeli dojdą trzecie, czwarte skrzypce i gdzieś tam będzie się to wyrównywało, to nasze uszy nie wyłapią tego dysonansu tak łatwo, jak wyłapałyby to przy dwóch instrumentach. Więc im więcej instrumentów, tym lepiej, nie? No ale tu jest, zobaczcie, to jest szczególnie te wyższe, jaka tu jest intonacja, posłuchajcie. I tak, Henryku, jak to oglądasz, tak, jest szuranie, bo musi być szuranie, wiecie, no szuranie smyczka po strunie. Ja wiem, że ono się czasem gubi, bo jeżeli mamy nagrane sample, czy nawet mamy nagranie na całej orkiestry, no to się wszystko gubi gdzieś tam w naszym EQ, nie? No ale przy takich solowych pięknie. I tu jeszcze zakończenie. Piękne vibrato, delikatne vibrato. No coś pięknego. To wiadomo, trzeba troszkę oczyścić z tych dźwięków, które się tam działy, to jest żaden problem,
a my sobie to dorzucimy do naszych skrzypiec, będziemy musieli zmapować tempo, żeby, no wiadomo, Julka tam starała się pewnie trzymać 80, jak ją prosiłem, tempo, no ale zawsze tak jest jakieś niuanse i to jest to piękne w orkiestrze, że wiecie, orkiestra tętni swoim życiem. Nawet James Horner przy tym nagraniu nie miał metronomu, potem już miał gdzieś tam przy niektórych, ale przy tych początkowych nagraniach był strasznym wrogiem metronomu. Z jednej strony jest to spoko, bo orkiestra ma taki swój, wiecie, rytm, jak serce, raz bije szybciej, raz wolniej i to słychać. Pokazywałem ostatnio, zobaczcie sobie w live, jak pokazywałem, jak ustalić tempo za pomocą takiej stronki internetowej, no i że to tempo się zmieniało, no bo orkiestra jakby nadaje rytm, ale nie zawsze to jest dobre, dlatego że jeżeli orkiestra na przykład ma na słuchawkach nagranie wasze MIDI i oni sobie to odsłuchują i to nie jest równe i to jest bardzo uczłowieczone, to oni nie lubią, oni grają do metronomu. Większość orkiestr nagrywa do metronomu. Mają metronom w słuchawkach. Jeżeli zobaczycie takie nagranie, nawet było High Seas Tomasza Bergersena, no to oni mieli słuchawki wszyscy. I to nie jest tak, że oni sobie słyszeli tam, nie wiem, jakiegoś coś tam innego, tylko oni słyszeli metronom. I oni słyszeli metronom, więc oni mogli wszyscy równymko grać do tego tempa. I to jest jakby w muzyce. Ja wiem, że wszyscy mówią na YouTubie, że tak, że to trzeba uczłowiec, to trzeba coś wykrzywić, no może tu za późno. Nie, profesjonalni muzycy nie grają za późno. No chyba, że już albo nie ma czasu na nagraniu, bo po prostu jest, nie wiem, czasu mało, coś nie wyszło, no dobra, przepchamy to. Tak było w Piratach z Karaibów, już kończę gadanie. W Piratach z Karaibów było tak, że oni mieli 3 tygodnie na nagranie soundtracku. 3 tygodnie. No bo pierwszą muzykę napisał Alan Silvestri. Do Piratów 1 napisał, no ale Werbińskiemu, który był reżyserem, się to nie podobało. No i co? Zostały 3 tygodnie do premiery filmu, muzyki nie ma. Silvestri, wielki kompozytor, no ale mu podziękowali. No i co teraz? No to Klaus Badelt, Hans Zimmer i chyba Harry Gregson Williams i jeszcze kilku zebrali się w kupie, ogarnęli to szybko, nagrali w ogóle. Główny motyw to jest jakiś motyw z innego filmu Zimmera, ten taki pam pararam, to jest z innego filmu Zimmera, tylko to było w innym tempie. No i sobie wyobraźcie, że oni to nagrali w ciągu chyba kilku dni, małą orkiestrą, nazwali to Hollywood Symphony Orchestra. Tam było kilku muzyków, to nie była pełna full orkiestra. Tam było tyle kombinowania, żeby to brzmiało big. I nawet jak posłuchacie, jakie tam są dystorsje, szczególnie na brassach, czyli na blachach, to są takie momenty, że wam trzeszczy w słuchawkach, bo oni nie mieli czasu tego zmiksować porządnie. To była taka wolna amerykanka. Oczywiście najwięcej robił Klaus Badelt, także jakby on jest kompozytorem, no ale przez to, że pomógł mu Zimmer, wrócił kilka swoich tematów, no to też jakby Zimmer jest uważany za kompozytora, ale tam było w ogóle kilka osób. Także wow, nie? Tyle jeśli chodzi o takie wprowadzenie. Dobra, więc super, bo mamy nagranie live, co nam to niesamowitą robotę zrobi. Okej. Dobra, więc już mam teraz czat tutaj na drugim monitorze. Już jakby każdy mój live będzie udoskonalony przez coś, więc mam nadzieję, że będzie dzisiaj fajnie. Mam piwko bezalkoholowe, co by mnie nie zastygło w gardle, nie? Jak to się mówi. Dobra, tu widzę, że coś się z tempem podziało. Już wyłączamy to. I teraz słuchajcie, tak. Co tu się dzieje? Może jak dla kogoś, co tak no nie był, to szybko tylko powiem, co tu się dzieje. Mamy Hall Noise. Hall Noise to jest East-West, ale takie coś możecie sobie znaleźć. Jak będziecie chcieli, to ja wam do tych plików, które będą w folderze z tego odcinka, dla moich subskrybentów, mojego newslettera, to dorzucę tam, nagram taki, wiecie, 5 czy tam kilkunastosekundowy Hall Noise i sobie go tam będziecie po prostu duplikować. Z tego zrobię wam po prostu eksport tego, dobra? Bo to jest fajne, jakbyście chcieli takie stare, klimatyczne kawałki robić. Bo o co chodzi u mnie? Możecie sobie oglądać różne kanały, tak? Pokazują różne rzeczy. Ale moim celem robienia MIDI jest jak najbardziej zbliżyć się do prawdziwej orkiestry. Jak najbardziej zrobić taki, nie wiem, ja też tego się tak uczę. To nie jest tak, że ja już, nie wiem, to robię, nie? Od 50 lat. Ale jakby ideą tego mock-upu jest zrobić tak piękny mock-up, żeby on był jak najbardziej zbliżony do live orkiestry. Więc te stare mock-upy miały Hall Noise, posłuchajcie go samego. Czekajcie, czy w ogóle słychać jakieś instrumenty? Dobra, skrzypce słyszycie, tak? Chyba tak. Dam trochę głośniej. Dobra. No i Hall Noise, jakbym go tak dał samego, dam go bardzo głośno, no to on będzie brzmiał, no takie szumy z tej hali, gdzie nagrywają East West. Takie coś, nie?
Czyli możemy to w ten sposób zrobić. I co? Jakby nic nie zmieniałem, posprzątałem to troszeczkę w moim pliku. Zaraz dorzucimy te nowe MIDI. Musimy sobie to tutaj wywalić, te stare. Czyli one będą te same, tylko po prostu dojdą kolejne, nie? A żeby już nie robić, wiecie, nie robić jakiegoś strasznego tutaj syfu, no to wrzucimy te, damy sobie import MIDI, plik, import, MIDI file. Nie chcę nowego projektu. Kasper's Lullaby, proszę pana, Lullaby. No i teraz jest tutaj, nie? Mamy to wszystko. Pięknie. Dajmy to w takiej małej wersji. Cyk. Może to przeniesiemy do tego folderu na górze, żebyśmy mieli. Tak było, nie? OK. No i mamy tutaj, zobaczcie, jest do końca. Tutaj mamy te skrzypce solo, które nam doszły. Pięknie to będzie brzmiało, zobaczymy. Wiem, że mi się kamera co pół godziny wyłącza, bo to już obczaiłem, także jak wam się wyłączy, to ja już słyszę to piknięcie, to zaraz to od razu włączę. To mamy całe. Tutaj posprzątałem, więc jakby dałem chór na górę, tak jak ma być w nutach, według dokładnie jakby ułożenia partytury orkiestry, czyli na samej górze chór, czasem się pojawia na dole, ale ogólnie powinien być na samej górze nad dętymi drewnianymi. Potem mamy właśnie dęte drewniane. Dorzuciłem, słuchajcie, flet drugi. Czy on mi się, mam z tym problem z tymi plikami, jest. Dorzuciłem drugi. Widzicie, to jest po prostu Wojtku, też robiłem porządek i do tej pory nie mogę się z tego porządku ogarnąć, nie? Wojtek w ogóle, który tutaj jest, którego pozdrawiam, to słuchajcie, myślę, że przeze mnie, przepraszam cię Wojtku, ale przyszedł z Logica na Cubase'a. Czeka go długa droga. Pomogę mu oczywiście, no ale pięknie komponuje. No ale Logic jednak już nie jest taki, nie? Nie, on tam miał problemy, słuchajcie, jakieś z Logiciem. Cubase mu się zawsze podobał. Potem jeszcze wam coś fajnego pokażę. Nie wiem, czemu to nie gra. Aha, bo jest solo. Jest taki fajny vibrato tutaj, także dorzuciłem. Bo słuchajcie, ogólnie jeżeli macie na przykład, jeżeli już chcemy zrobić taki bardzo ten nasz... tak Wojtku. Jeżeli chcemy zrobić taki bardzo, wiecie, mock-up mega realistyczny, no to nawet jeżeli macie biblioteki innych instrumentów, macie flety z innych, to dorzucajcie je, jeżeli macie tak, żeby one były inne, żeby one brzmiały, bo 3 flecistów zagra 3 razy to inaczej. To jest bardzo, bardzo ważne. A jak macie 2 flety czy 3, które jeszcze nie są zestrojone, albo które jeszcze dobrze nie umieją grać, to wierzcie mi, że jest dramat. Dobra, mamy to i zobaczcie, jak teraz brzmią flety. Może same flety, nie? Uważam, że dużo lepiej niż poprzednio. Troszkę tutaj użycie ramu 90. No, ja muszę uważać, bo mi teraz troszkę pojechało po ramię. Dlatego, że sobie odpaliłem w czasie robienia live'a wcześniej DaVinci Resolve, jak robiłem z tym plikiem. A nie chcę teraz takiego wyłączać, żeby oczyszczać RAM. Dobra. Posłuchajcie teraz. Wiecie, jest z innej biblioteki, ale pamiętacie jedno, jedyną rzeczą, która scala wam biblioteki, czy to będzie nagrywane, nie wiem, tu, tam, śram i tak dalej, jest pogłos. Więc jeżeli macie różne suche biblioteki i będziecie je wrzucać pod jeden pogłos, to wierzcie mi, że one nieważne, gdzie są nagrywane, czy to będzie Air Studios, czy to będzie Made Away Studios, czy to będzie, nie wiem, Teldex Studio, czy to będzie właśnie nasze tutaj kochane, nieistniejące już Todd OAO Studios z Kalifornii, nie ma znaczenia, będzie brzmiało tak samo. Więc nie musicie się przejmować w ogóle tymi, że macie smyczki z 3 firm. Wrzućcie je. Nawet często jest tak, że ja tu nie wiem, nie będę, żebym sobie ramu nie jechał przy nagraniu, ale ogólnie czasem robi się więcej smyczków. Więcej bibliotek się używa. Plus tak jak dorzuciłem tutaj skrzypce solo, żeby były bardziej, no zaraz do tego dojdę. Czyli tak jak mówiłem, flety. Oboje zostawiłem, tutaj ładnie też jest to zostawiłem, obu jest oczywiście legato. No i to jakby flet dałem też na legato. Czy nie, tu jest sustain, a ten jest flet legato, nie? Jest inny atak przy zmianie po prostu dźwięku. Dobra, lecimy dalej. Potem wiadomo, mamy
dęte metalowe i mamy oczywiście waltornie i mamy puzony. Zostawiam z BBC, żeby się już nie pitolić. To już wszystko w po prostu sustain. Dorobiłem troszkę dynamiki, żeby to jakoś tam w miarę dobrze brzmiało. Bo to jest tak, na razie jakby rzeźbimy, wrzucamy, jakby przynieśliśmy wielką kupę mułu, czy tam... O, włączył się. Dobra, już sekundkę. Teraz będę z portem. Na razie tak jakbyśmy po prostu przynieśli wielki kawałek gliny i teraz będziemy to wszystko rzeźbić. Czyli ten nasz mock-up jeszcze troszkę nam czasu zajmie. I to jest to. I piano, słuchajcie, czasem tak jak mówiłem, to jest ta czelesta z Harry'ego Pottera. To jest dokładnie ta sama, co było na nagraniu Harry'ego Pottera. Brzmi przebajecznie. I zmieniłem z pianinem. Ja a propos pianina tam... Ktoś nawet mnie pytał o moje pianino, to już szybko wam opowiem, co ja tutaj mam. Pianino wyrzuciłem z naszego pogłosu, które mieliśmy tutaj, bo mi zaburzało Tot OA. Zresztą ja patrzyłem na to nagranie, tam pianina nie ma nigdzie. Ono było dogrywane chyba później, albo było nagrane w osobnym pokoju, bo tam jeszcze był osobny pokój. Więc dużo lepiej to pianino teraz brzmi, jak go zrobiłem po prostu przy normalnym pogłosie, tak jak było nagrywane. Posłuchajcie. Bajka, nie? Tu trzeba się jeszcze pobawić troszeczkę z tym. Sustain to jest pedał. Sustain, widzicie, troszeczkę to poddalać, bo jest jakby za dużo tego pedała, ale teraz naprawdę to jest już to dłubanie, nie? Nie mam teraz na to czasu. I ogólnie jeśli chodzi o pianino, no to moje pianino to jest Pearl Concert Grand. I teraz Wojtek już pewnie przyklejony do monitora, słuchajcie, na pewno, ja już to widzę ten obrazek. Dobra, no to Pearl Concert Grand, moi drodzy, jest to niedrogie pianino, bo kosztuje coś około $100, czyli gdzieś około 400, to nie jest dużo jak na pianino, dobrej klasy. To jest Yamaha V7, z tego co pamiętam. I ta Yamaha, zobaczcie, nawet bardzo fajnie jest pokazane, że gdzie są te mikrofony. Macie tak, mikrofon ogólny, default, czyli mikrofon close, to jest ten tutaj. Tu, w środku, pierwszy close mic. Potem macie mikrofon od pedała, nie? To jest ten tutaj, widzicie? On jest tutaj przy pedale. Nie? Nie wiem, czy ja mogę używać słowa pedał. Chyba mogę, nie? Będę używał pedał. Dobra, pedała, nie? Potem jest stage, czyli mikrofon, który już nie widać. O, tu jest. On idzie jakby na salę. No i ostatni mikrofon to jest hall, czyli jakby sala. On jest z tyłu. Więc jedna celna uwaga, jak kupujecie pianino, fortepian, zwał jak zwał. Fortepian jak pianino jest różnica, że wiem przecież, nie? Pianino jest takie małe stające, a fortepian jest dużo otwierany. No ale piano jest jakby po angielsku, nie? Więc, a dokładnie grand piano, nie? Jak to już był taki utwór Mike'a Oldfielda, gdzie on wymieniał instrumenty, które wchodzą, bo grand piano. I jak wybieracie, to wybierajcie głównie po tym, jak jest dynamicznie zrobione. Czyli jaką ma dynamikę, i czy ma mikrofony. Bo jeżeli dynamicznie, zobaczcie jak tu jest, tylko wiecie co, ja się troszeczkę, żeby móc w ogóle zagrać, ja sobie ustawiłem tutaj, mam olbrzymią latencję przy graniu, dlatego że ustawiłem sobie buffer size na 2048. To też mówiłem na moich filmach, czy jest na mojej stronie internetowej, ale to ustawienie buffer size w Cubase czy w innych programach jest odpowiedzialne za to, jak dużo komputer weźmie na siebie pracy i jak szybko to zrobi. Im ta wartość jest mniejsza, tym komputer szybciej przetworzy wasze sample, czyli będę miał krótsze opóźnienie na klawiszach, bo to będzie bardzo szybko, ale kosztem zasobów komputera. Więc im ta cyferka mniejsza, tym komputer bierze więcej do roboty. Więc jeżeli nie macie super procka, takiego mega fajnego, no to raczej trzymajcie się. Jak chcecie grać, no to tak 512 to jeszcze coś ugracie, nie? Na tej zasadzie. Zobaczmy, czy ja coś ugram. Gdzie jest mój pedał? Jasiu poszedł do domu. Tu jest, dobra. Nie wiem, czy działa pedał. No i zawsze działają, nie? Dobra, działa.
I teraz tak. Sprawdzacie sobie, jak brzmi dynamicznie. Czyli spróbujcie nacisnąć jak najbardziej delikatnie. Mega delikatnie, nie? Także dynamika tu jest kosmiczna. Także kosmos, nie wiem. Wow. No coś mi się nacisnęło. Ładnie. Bardzo ładnie brzmi to piano. I zobaczcie, to jest tylko jest close i jest troszeczkę stage. Mogę dać sam close, czyli jakby sam fortepian. Wyłączę go i wtedy będzie... Jest piękny rezonans tego fortepianu. I tak to, Wojtku, napisałeś tak, jak to było? Że ma brzmieć intymnie, jakoś tak. Wiem, że śmiałem się, jechałem z Lidla i śmiałem się z tego, ale nie umiem tego powtórzyć. Intymnie coś tam. Tak, tak brzmi. Były jaja, tak jak Bery. No mówię, jechałem się, śmiałem w aucie. Jakby ktoś widział, to psychiczne, nie? W sumie by się dużo nie pomylił. Także i delikatne akordy. Więc jeżeli dynamicznie jest dobrze zrobiony, to wszystko sobie, i ma mikrofony, to sobie ustawicie go jak chcecie, do jakiej chcecie sceny. Bo to nie jest tak, że do każdej, wiadomo, że też fortepiany mają różne brzmienie. No ale taka na przykład Jamaszka, no brzmi przepysznie. Te niższe, czekajcie, muszę książkę stąd zabrać. Te niższe brzmią pięknie, posłuchajcie. Jest bardzo responsywny. On na początku, pierwsza wersja był bardzo źle, się na nim grało, był taki niedorobiony. Potem była aktualizacja i wyszedł naprawdę teraz fajnie. Macie tutaj troszkę presetów, żeby się tym pobawić. No jest tu sporo tego. Jest. Ja używam głównie PL Concert Grand, bo jest po prostu idealny. No ja sobie lubię dać troszeczkę stage jeszcze, nie? Tutaj, żeby... Jak już nie daję do pogłosu Todd AO, no to muszę dać troszeczkę pogłosu z sali tutaj, żeby przysymulować nasz tutaj fragment. Czekajcie, teraz sobie włączę z powrotem. Także reasumując, jeśli chodzi o to pianino, jest dobre, można go naprawdę mocno sobie ustawić. Jeszcze macie, zobaczcie, ustawienia FX. Możecie sobie ustawić kompresję. Jak chcecie sobie skompresować, każdy mikrofon możecie sobie osobno skompresować. Są ustawienia sampli. Jak chcecie, żeby było po prostu jakby, jaką chcecie mieć czułość tego fortepianu, jest to wszystko do ustawienia. No i tutaj macie. I jeszcze wiem, że ktoś pytał o to, czy słychać pedału. Nie, nie słychać, dlatego że nie ma tego takiego. Jeżeli ja sobie pogłośnię ten pedał na maksa, damy sobie pedał i dam sobie na maksa, to pewnie tak. Słyszę go, bo to jest dźwięk tego młoteczka, który jakby tego, co zwalnia strunę. Teraz to słychać, nie? A słuchajcie, jakie jest teraz fajne brzmienie. Bo teraz wziąłem bardzo dużo z tego tutaj, wiem, troszkę mniej. Będzie bardzo pełny teraz. Jest przepiękne to brzmienie. Bardzo ładnie. Ja sobie ściągam tego pedała. Trochę głośniej. No, także dużo można, słuchajcie, ustawić. Polecam. Ja go głównie używam, mimo że mam wiele innych fortepianów. Mam też to BBC, skusiłem się na nie, ale BBC ma ten problem, że jak nacisnę bardzo lekko, to on już ma dość, przepraszam, głośne te sample, czyli on nie jest od bardzo niskiej dynamiki nagrany. Ale jest świetny i też go można dobrze poustawiać, nie? Dobra. Tyle.
jeśli chodzi o pianino. Lecimy, bo znowu się robi późno, a nic nie zrobię. Mam nadzieję, że pomogłem. Nie? Pięknie teraz brzmi to pianino, nie? Dam troszkę hall noise. Pięknie to brzmi. No, trochę tu mamy do dodawania. Może sobie zrobimy tak, że sobie to może troszkę przypowiększę. Jednak coś widzieć. Jest Glockenspiel, jest jeszcze tutaj, no jest trochę dodawania rzeczy. Jeszcze musimy Julię dodać później. Ale to będzie piękne, jak ją dodamy po prostu. Ja sobie to będę musiał obciąć. Bo ja to musiałem wszystko nagrać w jednym ciągiem. Żeby wam to w ogóle pokazać, taki wystarczy, że tego nie zrobię, bo to wszystko było tak dzisiaj na wareckich papierach. Ale jest, nie? To jest też piękne. Dobra. Julia Kasper, okej. Damy sobie tutaj jeszcze, napiszemy sobie, że violin solo. Dobra, mamy to. No i tutaj pięknie zobaczymy, jakby ewentualnie, wiecie, ja mam też dobre ten skrzypce solo, nie wiem, czy sobie tutaj je w ogóle zrobiłem. Myślę, gdzie ja to mam? Jest. Pam. Najlepsza biblioteka solo skrzypiec, jaka jest na świecie. Najlepsza. Nie kłamie. Nie ma lepszej. Naprawdę brzmi mega realistycznie, chociaż tu może być zbyt realistycznie. Julia, nie słuchaj, bo naprawdę jest dobra. Tylko się musi zadawać oczywiście. Dużo tutaj jakby jest do zrobienia i myślę, że to sobie zostawimy, bo jest, tylko że tu trzeba dużo ustawiać, bo to jest naprawdę konkretnie zrobione. Zrobił Joshua Bell. Mam nadzieję, że nie muszę przedstawiać. O, cześć, Nut! Mamy Nuta. Słuchajcie, Nut to jest genialny kompozytor, jeśli chodzi o muzykę elektroniczną. Wydał teraz album i winylową wersję i mam od niego CD, zresztą widzieliście mój, prawda, opening. Polecam. Słuchajcie, goście, bo naprawdę piękna płyta. Cześć Nut. Dobrze, że jesteś. I słuchajcie, jeśli chodzi teraz o... Nie wiem, czy mi to będzie działać, co tu się teraz dzieje. Aha, bo muszę to wysolować. Coś tu mi się teraz... Mówię, robiłem porządek i nie wiem, co mi się dzieje z tymi samplami. Czemu nie ma tu dźwięku? To jest problem chyba z tym. Ale pięknie brzmią te skrzypce. Może mi się uda, jak nie, to włączymy inne. Mam tego trochę. Ale to jest taka najlepsza, jeżeli szukacie, to Joshua Bell, no nie przestałem, bo to jest jeden z najlepszych skrzypków na świecie. Słuchajcie. Strasznie głośno jesteś. Joshua, spokojnie. Nie wiem, czy kojarzycie, bo taka akcja, słuchajcie, to była akcja w sumie, żeby sprawdzić, jak reagują ludzie. No i Joshua Bell przebrał się za takiego klasycznego, zwykłego grajka ulicznego, wyszedł sobie na dworzec w Waszyngtonie, no i grał sobie na skrzypcach. No ale no, co on tam grał? No grał sobie najtrudniejsze utwory Bacha na Stradivariusie, który jest warty miliony dolarów. No i może ze dwie osoby przystanęły, żeby posłuchać. Na dzień później miał koncert, gdzie bilety się rozeszły jak świeże bułeczki, niektóre nawet po $400, nie? To też pokazuje, że w naszym codziennym życiu nie mamy czasu na to, żeby stanąć i posłuchać dobrej muzyki, ale mamy czas na to, żeby się pokazać, żeby pójść na koncert. To też nie jest złe i nie jest dobre, no ale pokazuje, jak ludzie są zabiegani bardziej niż jak są jacyś obojętni. No bo nikt go nie poznał, nie? W tym jego stroju. Zobaczcie sobie na YouTubie, jest to cały film, no ale czekajcie, mam pokazać, jak to brzmi. Teraz mam dużo opóźnień, więc sorry. Wiem, co się dzieje. No, ta akcja była niesamowita, wam powiem, że to było coś pięknego. No, latencja, trudno. Czujecie? Gość gra na Stradivariusie. Jest tylko kilka tych instrumentów Stradivariusa, nie? To był jeden z takich bardzo znanych włoskich, wiecie, jak to się nazywa? Lutników. Tak, nie lotników, tylko lutników. Trzeba tu naprawdę poustawiać.
Dobra, no i posłuchamy, jak na przykład ten pięknie brzmi, nie? Damy sobie Joshua Bell, violin i posłuchamy sobie tutaj Joshua, damy go sobie do naszych skrzypiec. No bo tak jak zrobiłem tutaj, słuchajcie, dobrze jest dodać instrumenty solowe też do naszej wersji tutaj. Jak mamy skrzypce pierwsze, to dobrze też dodać skrzypce pierwsze, instrument jakby solo, bo on jest nagrany na początku. Bo instrumenty jak są nagrywane, no to mikrofon jest przy pierwszych skrzypcach i jeszcze jest z boku, więc one są zawsze najgłośniej nagrywane. Ale dobrze dorzucić, bo możecie go lekko przesunąć i wtedy jest taki duży, niesamowity realizm. No to zobaczmy, dajmy sobie ten fragment tutaj, to jest takie totalne zakończenie. To jest tu, nie? Tak. No już sobie to wklejmy na swoje miejsce. No i zobaczmy, jak to wyjdzie. Szczególnie ten tutaj motyw jesteście pewnie. Na razie się nie bawię tutaj. Zaraz wam pokażę, jak to szybko zrobić. Poczekajcie, pewnie muszę legato zrobić. Tu jest. To jest takie, słuchajcie, chromatyczne podejście. To jest też piękne, bo ogólnie jest wiele technik. Jest wiele technik, jeśli chodzi o przechodzenie z danej tonacji do tonacji. John Williams korzysta z czasem najprostszej techniki, gdzie po prostu wchodzi na hama w inną tonację i nie ma, że masz jakieś przejście, nie wiem, jak to się mówi, nie ślini palca, tylko po prostu wchodzi. A czasem jest, wiadomo, jakieś przejście, pożyczenie z jednej tonacji, żeby ładnie, gładko wejść w inną tonację, nie? Albo czasem się wchodzi chromatycznie, właśnie przechodzi się po kolei dźwiękami do danego akordu, tak samo jest tutaj, gdzie on wchodzi już do akordu D. I no, pięknie to brzmi na końcu. No i posłuchajmy, jak te skrzypce brzmią teraz. Bajka, nie? Tu trzeba się troszkę pobawić tym, jak ja to robię. Słuchajcie, jak robię to. No bo wiadomo, jest to troszkę roboty. Velocity, czyli w trakcie codziennych obowiązków niestety czasami nam brak wrażliwości. To jest normalne, w sensie z tym zabiegani, mamy masę problemów i gdzieś tam czasem, wiadomo, no pewnie każdy z nas by się tam zatrzymał, bo my jesteśmy walnięci na punkcie muzyki, nie? Ale jak ktoś nie słucha tak muzyki jak my, ja zawsze gdzieś tam, jak widzę dobrego muzyka, który tam coś gra, no to gdzieś tam zawsze się... Jeszcze pamiętam, w Krakowie był ten, już nie pamiętam jak się nazywa, już nie żyje niestety, taki słynny, on potem był chyba w jakimś Voice of Poland, coś w tym stylu, nie pamiętam, taki z brudką. I on miał tak głośny głos, taki głośny wokal, że on po prostu bez mikrofonu na rynku w Krakowie śpiewał, tak pięknie. Gienek Gloska się nazywał. Niesamowity, słuchajcie, wokalista, jego jeszcze jak mieszkałem w Krakowie widziałem. No i po prostu on rzeczywiście stał się sławny, bo te programy dla ludzi no, dają niesamowite możliwości się pokazać. No ale to było wow, zobaczyć go na żywo. Więc ja to robię tak. Albo to można robić ręcznie. Tak troszkę wiecie. Albo zaznaczam sobie wszystko, wchodzę sobie w MIDI. Nie wiem, czy niestety inne programy to mają, no ale Logical Editor. Wiem, brzmi jak Logic, ale to z Logiciem nie ma wspólnego. Logical Editor. Tak, Gienek Gloska mega gość. No nie, mega był, naprawdę. On chyba już nie żyje, nie? Zmarł. No ale on też no, żył po swojemu. Żył tak, jak chciał żyć. I chyba lepiej tak żyć, niż żyć tak, jak inni chcą, nie? I tutaj, słuchajcie, trzeba sobie znaleźć. Są takie factory presets. I tutaj macie, ogólnie tu jest dużo automatyzacji, które zrobią wiele rzeczy za was. Myślę, że jak w planach jest trochę odcinków o Cubase po kolei od samego początku, ale tutaj naprawdę możecie sobie, zobaczcie, czy zrobić nawet troszeczkę, jeżeli chcemy uczłowieczyć, to zobaczcie, możemy sobie delikatnie ustawić randomowe pozycje tych kafelków MIDI, żeby one nie były tak idealnie do siatki, no bo wiadomo, że taki skrzypek nie zagra perfekto idealnie do siatki, więc dajemy sobie plus minus 10 tics i widzicie? One nam się ruszają. I po prostu mamy teraz bardzo uczłowieczone, ale nie za jakoś, niedaleko to idzie od metronomu, ale lekko uczłowieczone, to jest ważne, nie? Super sprawa. I szukamy Notes Velocity.
Zmarł kilka lat temu, zdrowie mu z dnia na dzień, tak. Wiecie, jak to jest. Zdrowie wysiada z dnia na dzień, bo się nie badamy. No bo się dobrze czujemy. No to po co mam iść do lekarza, jak mi nic nie boli, nie? Dopóki nie zacznie boleć. A jak boli, to bierzemy przeciwbólowe i przejdzie jutro, nie? No, niestety. I tutaj macie, czekajcie, bo to zawsze nie mogę tego znaleźć. O! Tutaj macie. Randomize Velocity. No jak sobie to klikniecie, to zobaczcie, co się dzieje. Robi wam się po prostu, no jeśli wybieracie, nie wiem, jakie chcecie, robi wam się randomowa ilość velocity, góra-dół. I na przykład, jeżeli za dużo wam się to wydaje, też jest w FL Studio. No dobrze, właśnie bardzo fajnie jakby, bo nudy działa w FL Studio, jak widziałem. Bardzo fajnie, mi się mega podoba design FL Studio, ale jakby tam się inaczej troszeczkę wszystko robi. Więc fajnie, żeby jak ktoś tutaj jest, żeby mówił, jak to się robi. Jeżeli jest, no myślę, że tak. Myślę, że inne programy też mają. Wiecie, teraz w ogóle też bardzo ważna rzecz. Nie ma najlepszego programu DAW. Też o tym będę robił odcinek. Nie ma czegoś takiego, że Logic jest najlepszy i koniec, czy Cubase. Nie. Każdy jest dobry. Czy z tych takich, mówię, tych topowych, typu Logic, Ableton, FL Studio. Każdy jest wypasiony i kosztuje też sporo, nie? Pytanie, wybieracie taki, który wam się podoba, który wam dobrze działa, który wam się podoba wizualnie, no i który ma takie funkcje, jakie chcecie, nie? Żeby miał. No. I teraz jeszcze jest taka jedna funkcja, jeżeli troszeczkę za dużo tu się tego podziało, nie chcecie mieć takich dużych skoków tego Velocity, co jest ważne szczególnie przy BBC SO, bo tam jakiekolwiek duże ruchy Velocity czy modulacji powodują, kurde, nie wiem, wziąłem gazowane piwo i mi zaszkodzi. To zobaczcie, trzeba sobie to złapać. Jak sobie zaznaczymy, to gdzieś tutaj to będzie. O, bo tu jest takie dwa trójkąciki, no to one tylko podnoszą góra-dół. No ale musi się złapać, nigdy nie wiem, jak to się łapie. Jak to się łapie. O Jezus, czekajcie, ale wstyd. Bo jest taka funkcja, że musicie sobie to troszeczkę... No popatrzcie się, jaka złościowie rzeczy martwych. No to jest to, nie wiem, czy coś muszę nacisnąć. O, jest. Faktycznie, przepraszam, muszę nacisnąć, nie wiem, wcześniej naciskałem Option w Macu, a nie wiem, co jest Option w Windowsie, to jest chyba Alt. I to jest jakby kompensacja tego, zobaczcie, jak sobie nacisnę to, tak, to i teraz to spuszczam troszeczkę w dół, to one się troszeczkę wyrównują do siebie, widzicie? Jak się wyrównują na tyle, ile chcecie, to podnoście sobie to do góry i wtedy macie delikatną velocity zmiany, ale one są randomowe, tak jakby to grał skrzypek i no to powinno być teraz fajnie. No tu nie wiem, czy ja w ogóle no, tu nie nałożyłem gdzieś. Aha, bo to się teraz poprzesuwało. No, tu trzeba zobaczyć, żeby wszystko było połączone. Też jest taka automatyzacja. No teraz mega trochę pojechał nam. No dobra, zostawimy to. Dobrze mu to poszło. No dobra. To taki szybki lifehack. W piano, w FL Studio te wszystkie opcje wyglądają bardzo podobnie. No teraz pewnie tak, wiecie, to też ci twórcy, wydaje mi się, że oni, żeby zachęcić do przejścia na swój program, to starają się to wszystko jakoś unormować, żeby to było podobne do tych największych graczy. Największy to jest chyba FL Studio, prawda? Logic, no i chyba Cubase, no nie, no w sumie wszystkie są duże, na Abletonie, ale na chyba Cubase najwięcej kompozytorów muzyki filmowej działa, z tego co kojarzę. Na Logicu, znaczy na FL Studio no to działa tylko taki murzynek. Zapomniałem, jak on się nazywał. On jest świetnym w ogóle kompozytorem takiej trailerowej muzyki i on tam rzeczywiście robi wszystko w tym FL Studio. Bardzo mu to dobrze wychodzi. No dobra, to lecimy. Gienę Glosk. Kurczę, szkoda gościa. No dobra. I co zrobiłem jeszcze szybko? Dorzuciłem właśnie do tej sekcji, gdzie mamy skrzypce. Dorzuciłem jeszcze pierwsze skrzypce solo legato z BBC, żeby już się nie bawić. Nie? To są solo skrzypce. Wszystko podpiąłem do pogłosów. Tak, raczej Ableton to chyba bardziej w studiach, nie? Nagraniowych. Chyba najwięcej ludzi używa w studiu nagraniowym Abletona albo Pro Tools, nie? To są takie programy bardzo studyjne mocno. Dobra. Może posłuchajmy, jak to teraz brzmi w tej wersji
Jak mamy to od początku? Ile tam zrobiłem? Czekajcie, bo coś tu się będzie teraz. To musi wszystko... Pierwsze uruchomienie zawsze takie jest u mnie, że pierwsze uruchomienie utworu musi całe przejść, żeby mi to potem fajnie wczytywało. Nie wiem, z czego to wynika. Chyba z tego, że w sample nie był używany, bo... Aha, już wiem z czego. To wynika z tego, że ja używam takiej funkcji, słuchajcie, żeby troszeczkę sobie zaoszczędzić miejsca. Żeby zaoszczędzić troszkę miejsca, no to jakby... Zobaczcie. Jest taka funkcja w kontakcie, która nazywa się po prostu Purge. I ona jakby wyłącza te sample, których nie używam, a wyłącza je w ogóle i tylko włącza te dźwięki, które używałem w danym momencie, ale dzięki temu wywala je z ramu, więc nie mam ich w ramie. No ale zobaczcie, wywalił mi Cubase'a. Pierwszy raz od dawna. Poleciałem, bo za bardzo chciałem za dużo naraz, nie? No, wiecie, ja mam bardzo dużo ciągnie OBS do nagrywania, do live'ów. On bierze bardzo dużo pamięci, więc może być tak, że coś się tu pitoli. Ja muszę w ogóle sobie kupić nowego kompa. Dajemy sobie. Dajemy sobie to. Zaraz się zaduję, więc no czasem widzicie, no dlatego jak macie komputer, gdzie macie uruchomionego Cubase'a, to dobrze, żeby tam był Cubase tylko na przykład, nie, jeżeli pracujecie, a żeby tam nie chodziło o 100 innych programów, bo on jest czuły na to. Rzadko się wywala, ale jak chodzą inne programy, które biorą dużo RAMu, no to po prostu on coś go blokuje wtedy. Dobrze jest mieć na przykład, nie wiem, komputer osobny na Cubase, a na sample mieć dyski takie duże, nie? To co mówiłem też, kiedyś rozpisaliśmy z Wojtkiem, że tak byłoby chyba najlepiej. No ale to zależy. To zależy, moi drodzy, czy stoi, czy leży. No widzicie. No i coś znowu się z kontakcie popitoliło. No dobra, będzie dobrze. To nam się tutaj wgra. No, ja mam zintegrowaną, ja mam tą procesor M1 makowski, więc on jest zintegrowany, ma grafikę, ale dobrze działa mi na OBS-ie. Nie mam jakieś duże pliki, robiłem duże projekty, no ale tak czasem jest, że to po prostu nie działa. Mam nadzieję, że jakoś tam zrobiło kopię zapasową i będziemy działać dalej. No trochę tego jest do zrobienia. Wam tu jeszcze pokażę, że no, na nutach już nie każdy czyta nuty. No ale tutaj troszeczkę do robienia jest. Skrzypce, zobaczcie, tutaj grają. Tutaj macie altówki w tremolo, też bardzo ładnie. Tutaj dochodzą dwie solo wiolonczele i dochodzą tutaj jakby solo wiolonczele i dwie solo... Nie, solo wiolonczele dochodzą, bo tutaj wiolonczele grają potem i kontrabasy grają co innego. To też jest właśnie fajne. Tutaj dochodzą skrzypce solo, one dopiero tutaj grają, zobaczcie. A to, co gra Julka, no to nagra te poprzednie tutaj właśnie momenty, które sobie dorzucimy po prostu do naszych sampli i będzie to brzmiało bardzo realistycznie. Także tutaj no nie ma tu dużo nut, tak naprawdę dużo tych instrumentów, no ale to jest właśnie taki bardzo delikatny utwór. Tak jak mówiłem ostatnio, troszkę analizowaliśmy go po tych motywach śmierci, o tej celowości. To jest niesamowite, nie? Że wiele kompozytorów ukrywa takie easter eggi związane z historią muzyki w swoich utworach. No, whole noise nam się wgrywa. No, więc mamy co robić. Dobra, może wywalę ten MuseScore, żeby nam też tutaj nie zaburzał. Dobra, save. No i się nie uruchomił. Once again. Once again. To sobie zakończymy wszystko. Tak, może sobie jest grze. Znowu, może ten wiecie, MuseScore też mi robi dużo problemów z innymi programami, bo MuseScore jest świetny, ale on jest jakoś tak dziwnie, nie jest do końca dobrze. No, spróbujemy tak. Najpierw może zwykłe. Nie jest tak.
Tu się coś grubszego podziało. Teraz zobaczymy. Nie jest przecież. Zawsze urządzenie wyjściowe. Jest. Dobra, zobaczymy teraz. Nic nie będę teraz ruszał. Za chwilę sobie pogadamy. No i się z kamera jeszcze wyłączyła. Przyjdzie czas, kochani, że te live będą idealne. No ale to jeszcze trochę przede mną. Mam dobrą kamerę, tylko po prostu chyba muszę kupić kamerę zwykłą, która będzie cały czas nagrywała. No. Albo telefon, chociaż telefon też jak nagrywałem, to mi się wywalał. Dobra. Sobie teraz poczytam, co tam pisaliście na ten czas. Aha, to dużo pisał. No, też to budowano niezwykle MIDI. Szczególnie jak się na samym zagranie równo. No dokładnie. Wiecie, też chodzi o to, że jakby dużo fajnie jak się nagrywa samemu jakieś tam fragmenty, bo wtedy nie jest tak idealne do siatki. Ważne jest to, żeby to w miarę było w tempie, jeśli chodzi o metronom, ale nie musi być każda nutka idealnie do siatki, nie? Tak jak to gra i prawdziwej muzyce. Ale tak mówię, większość ma po prostu metronomy, więc oni słyszą, jak grają i słyszą, czy grają do metronomu. Bo potem dużo łatwiej jest edytorom tą muzykę ogarnąć do danych scen w filmie, żeby po prostu... Dlatego to tak musi być. Dobra, wyłączę jeszcze Apple Music, bo już tak nie będziemy go słuchać. Żeby to już nic nam nie zaburzało naszej... Tak było w Wilku of Wall Street, nie? Jak dostaje te ludy, takie tabletki jest już nieosiągalne do odlotu i sobie wyczyścić organizm, żeby mieli czysty odlot. Tu jest tak samo. Żeby nic nie zaburzało. Przejaja. Dobra, nic nie ruszam. Przejaja. No włącz się. Teraz będziemy się tutaj robił. Nie rób mi to wstydu. Dobra. Chwila prawdy. Jak macie jakieś pytania, to uderzajcie, jest teraz chwilę czasu na to. Teraz już koniec, już nie będę tyle gadał. Jakbyście mieli jakieś pytania, jakieś techniki, dodawajcie, a ja po prostu będę teraz już robił, bo musimy się z tym odrobić. Tak jak mówię, najwyżej nie skończę tego. Tak, obejrzyj go kogoś. To jest niby film dla dzieci, ale on jest tak fajnie zrobiony, bo to jest baśń, to jest opowieść. To nie jest taka bajka, wiecie, o duszku gdzieś tam, tylko to jest rzeczywiście piękna opowieść o dziecku, które Aha, no dobra, jesteśmy z powrotem. To jest piękna opowieść o dziecku, które straciło życie, bo bawiło się na sankach i później mieszka w tym domu z powrotem, jest duchem, nie może opuścić, nie może pójść dalej, bo ma niezałatwione sprawy. No i jakby fajnie to jest wszystko zrobione. No i James Horner, tak jak widzieliście na początku, to nagranie, cofnij sobie nut do samego początku, to tam będziesz miał taki filmik, który puściłem właśnie z wywiadem z Jamesem Hornerem. O jakim kompie myślisz? Nie, no jakim, no najlepiej Mac Studio już, nie? Nie, ja w PC już od lat nie miałem. Nie zamierzam mieć PC-ów. To nawet nie chodzi, że są złe, bo są super, nawet można taniej ich złożyć, ale ja po prostu jakby to jest cały czas wszystko znam na Macu i bym się teraz musiał mega przestawiać. Mac Studio pewnie jakaś tam starsza wersja, nawet na M2, nie musi być ten M4, bo to wiecie, jest mega dobry procesor. M1 już mega jest dobry, nie? Dobra, sobie tylko damy teraz. Zobaczmy, czy on dźwięk będzie widział. Dobra, jest ASIO. I czy działa? Odczekajmy chwilkę. Niech to się to wszystko poładuje. Zobaczmy jeszcze te instrumenty z kontakta powinno od razu łapać. Tu też widzicie, coś się podziało. Nie, coś tu się z dźwiękiem podziało na tym.
faktycznie on jak sobie tutaj coś ustawił. Pam, pam, pam. On tego nie widzi, urządzenia wyjściowego nie widzi. Dla niego to jest coś zrąbane. Dajmy sobie jeszcze Scarlett Solo. To co ja mam mikrofon. Widzicie, coś jest nie tak. Audio could not be loaded. Złośliwość rzeczy martwych. Zrobimy taką może kilkusekundową przerwę. Ja sobie dam dobra i na ekran sobie to spróbuję obczaić, co tu się stało. No, zróbcie sobie jakąś herbatkę, idźcie na siku. No, jest jakiś błąd. Zaraz wracam. Dźwięk działa jakby w systemie, jak słyszycie. Zobaczę w ogóle, wyłączę Cubase'a tak na amen i włączę go jeszcze raz, bo on coś nie załapał po prostu. No, to jest zrobane. I to jest, słuchajcie, moka w ogóle, tylko kiedyś robiłem, bawiłem się. Up is down. To jest chyba na nukleusie robione. Także to jest, jeszcze raz. Czasy do roboty. Trzymaj się, not. Obejrzyj sobie później, bo to będzie nagranie. Od razu będzie potem nagranie, więc tam w moich live'ach będzie, to sobie zobaczysz, co było dalej na spokojnie jutro. Trzymaj się, dzięki, że wpadłeś. Już teraz powinno ruszyć. Słuchajcie. Już teraz powinno ruszyć, zobaczymy. Teraz będzie dobrze. Teraz wszystko będzie już dobrze. Tam. I lecimy z tym już tematem. Żeby zaś nie było. Ja jestem takim gadłem, sorry, ale no wiecie, nie w sumie chyba głupot nie gadam na szczęście. Zawsze coś tam wyłapiecie z tego, co mówię. No bo się już wam pokażę może, nie? Bo to wracam. Już się ładuje, już nie ma żadnych problemów z dźwiękiem. Zobaczymy. Powinno być teraz dobrze. Jeśli tam załaduje. No, teraz tak, powrzucamy te wszystkie MIDI na konkretne ścieżki, no i będziemy sobie powolutku rzeźbić. Ile zdążę, to zdążę, a resztę potem na końcu zrobię i zobaczymy, dorzucimy Julkę. No, teraz działa, bo już mi nawet wyświetliło na klawiaturze, że jest chyba wszystko powolutku się tutaj naprawiło i możemy dalej cisnąć do przodu. Oprócz tego błędu, który mi ostatnio wskakuje, nie może chyba jakichś plików znaleźć. To jest właśnie ta moja zabawa w układanie. Jest flet.
Wróciliśmy do gry, moi drodzy. Teraz tylko się załadują wszystkie inne instrumenty i możemy działać. Zawsze się Spitfire dłużej ładuje, bo jakby kontakt jest od razu działający, to jest fajne. Spitfire się dłużej ładuje, a nie ma tu dużo ze Spitfire, tylko mamy tak waltornie, już się załadowały. Tyle, nie? Dobra, lecimy. Julka jest z początku. Ona gra ten początek tutaj. Widzicie? Tu wchodzi pewnie, nie? Nie wiem, czemu cię. Gdzie ona tu wchodzi? Nie, ona gra drugie skrzypce, dobra. Tutaj się zaczyna. To od razu to byśmy ją tu przesunęli. Żeby był początek. Dobrze, widzicie, w miarę jest to dobrze zagrane, bo mam... Teraz będzie chyba dobrze. Jeszcze troszkę. Teraz jest super. Tutaj sobie skrócę, żeby mi się to idealnie wyrównało do... Bo ona zaczyna chyba tutaj od... Tak, widzicie, ona zaczyna od tego taktu. Czyli też możemy sobie skrócić już. Dobra. I teraz wiem, że to będzie dobrze brzmiało, ale to wchodzi tutaj, są drugie skrzypce. No to tu z fletami razem wchodzi, nie? Chyba, dobrze pamiętam. Tak. Żeby się długo nie bawić, to Julkę wrócimy szybko do naszego pogłosu. Tak, szybciutko, bo to będzie akcja bardzo szybka. To by się normalnie inaczej troszkę robiło, ale nie mamy na to dzisiaj czasu, bo bym tu musiał siedzieć na... Tu mam gdzieś pogłosy, a tu mam zrobione grupy, gdzie mam pogłos wrzucony właśnie TOT OA, Boże, OA, AO. Mam problem z tymi literami. Mamy skrzypce. I ona teraz będzie w tym pogłosie. Wyłączmy tutaj to. Jest w tym pogłosie. No i co? Julkę troszkę ściszymy. Posłucham, jak ona będzie brzmiała z naszymi skrzypcami. Tu jest, widzicie? Violin 2 legato, to jest to, co gra Julka. Zobaczmy teraz. Bez sod. Zagramy bez Julki. I tu powinno być to tremolo, nie? Violin 2 tremolo. I zobaczmy, czy Julka też tu gra tremolo. A tak, bo tu było Harmonix. Ja jej chyba nie wydrukowałem Harmonix, ale on zagrano normalnie. Dobrze, może tak być. Może tak być. Ja sobie to po prostu ściszę odpowiednio. I o tej gra. Dajmy to samo. Tu się ucięło, coś nie ma. Aha, dlatego widzicie, jak się przesunęło, dlatego nie ma tego pierwszego dźwięku. Jest tremolo grane przez skrzypce i tu jest Julka. Julkę sobie jeszcze ściszymy. Ona ma być takim dodatkiem, który nam troszeczkę... Julkę też możemy sobie wrzucić do panagmentu. Już wam pokażę taki właśnie... Gdzie jest Julia? Julia, gdzie jesteś? Tu jesteś. Nie? To damy sobie darmowa wtyczka. Możecie ją przez MuseScore'a Huba
sobie zainstalować. Panagment 2. Wyłączymy pogłos i ją odpowiednio, to jest ta wtyczka, i ją tutaj, Juleczka, sobie damy na przykład tu, gdzie są skrzypce, nie? Posłuchajmy najpierw samego, żebym sobie dobrze ustawił. Widzicie? Zmieniam kierunek. Dobra, jestem. Tak sprawdzam, czy jest jakaś kamera. Dobra, jestem. I tutaj jest Julia. Damy sobie tak, żeby ona z tymi skrzypcami się dobrze nam zgrała. Zobaczcie, jak ładnie równo zagrała. Pięknie to brzmi. Tu będzie teraz ładnie, bo jest to wejście do góry. I zobaczcie, to jest nie do porównania, nie zrobicie tak ładnie dynamicznego. Ona tutaj weszła dynamicznie, właśnie miała to crescendo na nutach, więc ona wiedziała, że musi w tym miejscu troszeczkę bardziej zaatakować tym smyczkiem i to jest piękne. Ja tego nie uzyskam. Mogę troszeczkę podnieść dynamikę, ale to nie będzie tak naturalnie brzmiało. Moje crescendo, drodzy, brzmi w ten sposób. Czy coś mi... Aha, bo to jeszcze Julka gra, przepraszam. Wyłączyłem i teraz posłuchajcie mojego crescendo. Nie, to jest chyba tutaj, to jest to, przepraszam, to jest to legato. Bo Julia dostaną to do drugich skrzypiec, dobrze. I teraz Julia. Bez porównania. Naturalnie. No i to będziemy z tymi drugimi skrzypcami musieli zgrać. Bajka, nie? Posłuchajmy całość z Julką. Aha, tylko teraz muszę sobie ustawić pewnie, bo to nam wywaliło i ja nie mogłem tego ustawić. Tak, nie, jest dobrze. No, musi to wszystko, to jest duże użycie ramu, no ale dobra. Wyłączam Julię, przepraszam. Nie, po prostu bez miód. Dobra. Czekajcie, bo coś mi się zapitali. Dobra, jeszcze raz. No, tylko teraz tutaj tempo, wiecie, muszę sobie zmapować, bo tak jak mówię, Julia grała sobie tak jak grała do metronomu, a ja mam tutaj też troszkę inaczej. Przypuszczam, że tutaj jakby nie będzie idealnie w tempie, ale to jest to, co będziemy się z tym bawić. No, to będziemy musieli sobie za chwilę zrobić zmianę tempa. Tam słyszę w tle jakieś chyba wiolonczele, ktoś tam ćwiczy chyba na jakimś innym instrumencie, ale tak bardzo delikatnie. Ja sobie to oczywiście wyczyszczę później wszystko. Piękne nagranie. Ja się tak jaram tym. Dzięki ci, Julka, jeszcze raz. To jest, wiecie, to jest niesamowite. To jest po prostu, to jest genialna skrzypaczka. Ta dziewczyna będzie naprawdę znana. Ona będzie sławna. Ja wam daję sobie rękę uciąć. Jest bardzo talentowana. Słychać to po jej intonacji. Wiecie, dobrego skrzypka nie poznaje się po tym, że szybko gra. Oczywiście, że Vivaldiego to jak wyszkolisz się, to zagrasz, ale intonacja, jak te dźwięki są wydobywane, jak one są czysto chwytane. Wiecie, że tam nie ma chwytów, znaczy tych progów. Musi być wypracowana intonacja. Dźwięk C musi być wypracowany. Ona musi wiedzieć, gdzie ma ten nacisnąć dźwięk C, nie? I zobaczcie, ona miała 5 minut czasu. Ona po prostu włączyła telefon, nagrała i poszła sobie pewnie dalej ćwiczyć swoje rzeczy w Szwajcarii. Wow, nie?
piękne portamento. Słyszeliście portamento? To jest taki slajd na stronie. Też mam tutaj portamento, tylko ja sobie portamento akurat chyba wiolin, tutaj mam chyba portamento. Co mi się tu włączyło? Tu ma być legato. To jest tremolo. Przepraszam, jest właśnie. Będziemy to zrobić. Daliśmy sobie legato. I wiem, że legato chyba ma portamento nagrane. To jest BBC. Pięknie zagrało. Boże, jestem cały... No sorry, ja będę się tym jarał po prostu. Potem to wytnę przy normalnej wersji mojej. No jaram się jak zlicz. No co mam bardzo. Czekajcie, bo jest takie przejście stonacji. Chyba nie mają portamento. Wiem, że... Boże, przepraszam. Skrzypce pierwsze będą miały, zobaczcie, tu jest taka funkcja, bo ja używam przypomnę, że używam skrzypiec właśnie z mojego ostatniego zakupu. To był kiedyś zakup moich marzeń, ale przez to, że miałem dużo innych instrumentów, już tego nie kupowałem, no bo cała ta orkiestra kosztuje gdzieś teraz 1000 euro, nie? No a była na wyprzedaży za 99 euro wszystko. Wyobraźcie sobie z 1000 euro na 99 euro. No nie da, to jak... No i tu jest, zobaczcie, jest portamento, tego ja miałem wyłączone. No i tutaj mam teraz portamento. Włączam sobie speed, portamento. I to jest jak gram. Dam troszkę głośniej. Dynamikę. Jest taki lekki slajd. No i tutaj też sobie Julka. Wiecie, tu jest tak fajnie, że jak mamy na przykład dywizji, tu jest autodywizji, ale jakbym miał więcej czasu i może tak zrobię później, no to jakby jak mam tutaj gdzieś podzielone dywizje, to na przykład mam 2 dźwięki, czyli skrzypce pierwsze dzielą się. Powiedzmy, nie wiem, biurka z lewej strony grają jedną nutę, a biurka z drugiej strony grają drugą nutę. Z lewej, z prawej grają drugą nutę. I można sobie to zrobić, tak? Czyli wchodzicie sobie wtedy w ustawienia, tutaj setup, no i na osobną ścieżkę sobie dajecie wiolin 1 A i B. No i nagrywacie sobie z osobną dynamiką i realizm jest po prostu piękny. Oj, piękny, bo tutaj macie to, przypomina mi, sporo jest jakby dywizji, nie? Widzicie? 2 nuty się już jakby naturalnie, nie? 3 nuty. Coś mi się tutaj przyczyna tym. No, GPU w tym momencie zużywa 99%. Dobra. Troszkę szaleję tutaj dzisiaj. W każdym razie on ma takie coś, że jak macie to dywizji i jest tam, jak gracie jakąś frazę z dywizji, to on wykrywa to, że gracie frazę i używa wtedy legato na pojedynczych skrzypcach. Trochę to jest fancy, ale brzmi to genialnie, bo wtedy możecie grać 2 rękami i normalnie macie legato i macie dywizję zachowane. To jest stara biblioteka, ale uważam, że brzmi genialnie jak na te czasy. To, że BBC czy tam Spitfire Audio wydaje teraz Abbey Road, no dobra, wydali Abbey Road. I wiecie, czemu to jest drogie takie drogie? Czemu? No dlatego, że to jest nagrane na Abbey Road, bo jeszcze nikt nikogo tam nie wpuścił. To jest jedyna firma, która nagrała instrumenty na słynnym Abbey Road Studio One, nie? I za to płacimy. Wcale, ostatnio widziałem porównanie, wcale to legato nie jest tak doskonałe, jak na tych opisach możecie zobaczyć. Nie, także dobra, nie mam. No żałuję, że nie mam. Pewnie jak miał kasę, bym kupił, no bo ja jestem w ogóle, wiecie, fanboy Spitfire Audio. No ale nie jest takie wow. Bez tego możecie robić też cudne rzeczy. Dobra. No to lecimy już po kolei. Julkę mniej więcej mamy na razie domy na miód. Będziemy ją potem po prostu dodawać. Jak słyszycie, no brzmi to po prostu fantastycznie. Będziemy mieć dużo takiego, wiecie, realizmu dodanego. No więc teraz po prostu po kolei. Nikt nie pisze, dobra, nic nie piszecie. Fajnie, jak dodałem te 2 soprany, to teraz brzmią bardzo fajnie. Jest chór i sopran dodany. Bardzo wyszło fajnie tak na soundtracku, czyli jak był sam sopran, to było za mało, ale jak dodałem jeszcze z Audio Imperii dźwięki kobiece, no to po prostu petarda. Co robisz? Znowu się zapisujesz. Dobra, lecimy po kolei. Tu mniej więcej to mamy chyba poddawane.
Tu jest piano. Tutaj mamy potem dalej. Co grają? Ja już też potem podzieliłem, wiecie, bo jednak inaczej się miksuje, jak jest dłuższa czy krótsza artykulacja, więc zostawiłem sobie jednak tremolo osobno, żeby mi się to potem dobrze zgrywało. Ja sobie tylko zobaczę, co mi bierze GPU najwięcej. Dobra, wiecie, Cubase mi bierze 25 giga. OBS mi bierze tyle. No dobra, damy radę. Dobra. Dobra. Pięknie brzmią te smyczki. O, czekamy chwilę, aż to się po prostu uspokoi wszystko i będziemy sobie to dodawać. No teraz jest taki nudny moment, gdzie trzeba to wszystko wklepać, pododawać. Mamy Glockenspiel, ja też Glockenspiel już sobie tutaj załadowałem. Też z BBC, bo już nie będę się bardziej bawił. Tu jest Glockenspiel. I on też brzmi fajnie. Nie, to jest taki dodateczek. Jego można dać troszkę głośniej, bo Glockenspiel ogólnie jest zawsze cicho nagrywany. Dobra. Kurczę, ja może będę usuwał to, co tu już jest, nie? Wtedy nam będzie łatwiej się z tym odnaleźć. Tu jest kolejna harfa już z tych nowych. Pewnie jej tutaj nie mamy. To dorzucamy harfę. Harfa była na żółto, z tego co pamiętam. Jest na żółto. Dobrze pamiętam. No i gdzie się wkleiła? Wkleiła się z powrotem tu. Tak. Co ci się tu dzisiaj dzieje? No dobra, to sobie przeniesiemy tą harfę. Co za problem? Tu jesteś. Proszę bardzo. Zobaczmy, co tu się dzieje na harfie. Na akordy. Tutaj też macie akordy. Ładnie, ładnie brzmi ta harfa z BBC. Jest taka głęboka. Dobra, to mamy. Czyli harfę mamy przeniesioną. Tutaj są klarnety. I one są dwa. Nie wiem, jak ja zrobiłem. Nie, też zrobiłem dwa, dobra. Zrobiłem dwa klarnety, więc sobie to... Żeby się z tym, słuchajcie, jakoś bardzo nie pitoi, to po prostu zrobimy sobie to tak. No i skopiujemy. Stąd usuwamy po prostu górę. Stąd usuwamy po prostu dół. Dlatego, że zrobiłem legato klarnety. Jest w ogóle lepszy atak na dźwięk. Zobaczcie, posłuchajcie. Teraz cicho. Tylko teraz widzicie, tu jest jakby taki pochód, bo to one dublują harfę. Widzicie, to jest to harfa, to samo grają klarnety. To nie jest tak, że one grają cokolwiek, coś innego. Grają po prostu, to jest to harfa. Przepięknie. No i tu to samo musimy wydłużyć po prostu do legato, żeby nam to dobrze brzmiało. No i jakby dwie. Ciżej dałem. Czekajcie, teraz będzie trzeba przesunąć. Tak, to trzeba wszystko przesunąć o jedno. Czyli to wszystko musi iść, bo to się inaczej wkleiło. Dlatego jest błąd. To wszystko musimy po prostu przesunąć o jeden takt do przodu. Cyk. Teraz będzie dobrze. Nie? Tak. Teraz jest dobrze.
I to samo tutaj, czyli to, co wklejaliśmy. Wklejaliśmy harfę, o jeden do takt, glockenspiel, no i teraz wklejaliśmy 2 klarnety, muszą iść dalej. Nie, i teraz powinno być dobrze. Gdzie one są teraz? Patrzcie po prostu. To fajnie odbierze pół godziny, bo jak mi się włączy kamera, to wiem, że minęło pół godziny. Dobra. Muszę się tu odnaleźć, jest wszystko dobrze teraz faktycznie. Tu jest dobrze, flety, voice tu wchodzi, jest, tak, tutaj wchodzi. Tu jest obój. Obój jest. Klarnet wchodzi, tu jest wszystko dobrze. Tu jest flet, tu jest flet. Tu jest w niskim rejestrze. Musicie pamiętać, że w tym niskim rejestrze sample są robione głośniej. One są celowo podnoszone, żeby je było słychać. Przy normalnym rejestrze, przy normalnym graniu flecisty to nie będzie tak słyszalne dobrze, więc uważajcie na żywo, jak będziecie coś tworzyć live. Tu jest akurat bardzo cicho, bo jakby i tak jeszcze za głośno grają te wiolonczele. Ja to jeszcze będę za chwilę tutaj ustawiał. No ale po prostu, może sobie to utniemy, żeby nam to tutaj łatwiej się po prostu odnaleźć. To jeszcze będzie troszkę ściszane wszystko. Teraz sobie zamknijmy tą górę, żeby nam to nie przeszkadzało. Dobra. Tak. Będzie wiele ciszej, czyli to jest harfa. No, harfę chyba mamy, tak? Czy jeszcze nie mamy? Nie mamy jeszcze tej harfy. Jest chyba dobrze. Pięknie brzmi. Przepięknie. Będzie oczywiście. To jeszcze będę, wiecie, balansował głos. Na razie nie balansuję głośności. Muszę to wszystko powrzucać. Bo ja się chcę z tym zajadę po prostu. Usuwamy może te, co już są. Dobra. Ten flet jest, tak? Ten flet jest. Tu jest bassun, czyli fagot też jest. Dobra. Co tu się podziało z tymi? Zobaczmy, to jest English Horn w 35. Wklejmy sobie go do naszego. A jest tutaj. Co tu się... Aha, bo mi się Julka włączyła. Dobra, dlatego. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Teraz będzie dobrze. Dobra, żeby troszkę, wiecie, podlatować ramu, to teraz mówię, dajcie sobie pur samples, all samples, i on wtedy, widzicie, wyrzuca z ramu i będzie używał tylko tych ramów, tych dźwięków, które ma w ramie. Tak, trzyma się ramy, to się... Ok? Teraz mi wyrzuca rzeczy z ramu. Może coś za dużo wrzuciłem. Ostatnio nie było żadnego problemu, ładnie wszystko chodziło, a było tyle samo ścieżek, ja tu nic nie dodawałem. No ale to tak, wiecie, dla mnie po prostu mi się wydaje, że wszechświat jest po prostu na tych live'ach bardziej wymagający. Nie? O, zanim to ruszy. No dobra. No, teraz będzie trzeba się zająć tymi właśnie tutaj tym tremolo, bo no, ja już to posklejałem, to jeszcze muszę na solo skrzypce to posklejałem wszystko. No, skopiujemy to. To, co jest tu, skopiujemy tu na tremolo. Bo po prostu jest teraz łatwiej. I dlatego dałem tę ośrodną ścieżkę, bo chcę tu uzyskać inne troszeczkę brzmienie tego tremola, bo jak to było na jednej ścieżce, to brzmiało tak samo jak legato, musiałem to ściszać wszystko gdzieś tam suwaczkami na dole, tymi właśnie MIDI, a nie chciałem. Teraz jest za głośno znowu, nie? Wiecie, co można tu zrobić? Jak mamy nasz suwaczek, to można troszkę sobie tu przymodulować, szczególnie przy
Oczywiście jak gra tremolo, to nie jest takie idealne, równe, no bo jednak to są szybkie ruchy smyczka. Też w zależności od tego, czy jest tremolo jest mierzone, czy nie, bo są też tremola mierzone, że on musi być 180 beats per minute, nie? I tyle ma zagrać rzeczywiście. Ale to już, wiesz, jest troszkę inna bajka, wiecie. I damy troszkę tutaj jakby ekspresji. Ekspresję możemy dać na razie na maksa. Nie wiem, czy mi działa modulacja. To dzisiaj jest, wiecie, wszystko po prostu dzisiaj jest męczące. Że to nie chcę wszystko. Tutaj macie w ogóle MIDI Remote Manager, ale to jest do tego, gdzie to było? To było chyba w Studio. More Options. Tu jest do Complete Control. To jest MIDI Device Manager. Tutaj możecie sobie znaleźć, co jest jeszcze nie tu. To gdzieś tu było, czekajcie. Pam, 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 pam. To jest VST Instruments. Jestem ślepy dzisiaj. Może to było w Control Room. No. Normalnie. Czekajcie, czy to w ogóle działa? Jak sobie damy teraz, czyli klawiatura mi działa, to jest podpięte, to sobie użyjemy tu klawiatury, po prostu będzie łatwiej, bo tu mam. Dobra. Czyli wybieramy sobie to tremolo. Tutaj. Jest, działa. No i po prostu może spróbujemy sobie takimi ruchami to nagrać. Sobie zobaczcie, jak nagrywam. O co chodzi? Zobaczcie. Chodzi mi o to, że jeżeli się gra tremolo, to zawsze jest tak, że ten atak na smyczek jest przy pierwszym dźwięku bardziej, bo wtedy jakby się zmienia dźwięk i wtedy jakby silniej się dociska, nie? Więc właśnie to sobie skopiujemy. To mi dobrze wyszło. To wywalimy. To przesuniemy i to potem sobie po prostu jakby to będzie... Możemy to w ogóle zmniejszyć, bo tu nie chodzi o to, żeby to było takie duże, ale żeby był ten ruch taki w modulacji. Nie? Możemy go troszeczkę skompensować. Jeszcze możemy troszkę skompensować. Teraz widzicie, bez naciskania się pokazuje. To co mówiłem. A jak chcecie to wywołać, to musicie nacisnąć Option albo Alt pewnie. Teraz fajnie, nie? Troszkę takiego ruchu i wtedy to sobie możemy po prostu, żeby było szybciej. No ogólnie to po prostu pokopiujemy tak, żeby ta mucha mnie rozwali dzisiaj. Tu się już kończy tremolo, nie? Posłuchajmy teraz to jakby w całości. Jest od razu lepiej. Tu jest mój RAM dzisiejszy. Wstyd na dzielnie, słuchajcie. Super jest teraz, nie? Jeszcze za głośno. Jeszcze za głośno i ogólnie te instrumenty można byłoby troszeczkę wejść w mikser. Już dam tu mikser, żebyście go widzieli. Zawsze go mam na drugim monitorze. To jak mamy te skrzypce, one są gdzieś tutaj. Są. To możemy sobie kliknąć tutaj. Tu. Dać sobie stereo combined panel. Wtedy mamy bardziej i jeszcze je troszkę ustawić delikatnie, je zwęzić po prostu w miksie, bo my nie potrzebujemy je w całej szerokości naszego utworu, nie są potrzebne. Jak posłuchacie oryginału, to one są delikatnie z lewej strony, no bo tam są jakby tym bardziej, że to nie grają wszystkie skrypty, tylko to gra sekcja, nie? Jakieś ileś biurek to gra tak naprawdę. I teraz sobie zobaczymy. Super, jest jeszcze troszkę za mocno jest to. Znaczy to jest dobrze, bo ja sobie włączyłem, bo tu grają jeszcze, te grają legato, to wywalamy, bo to jest tak. Wziąłem jeden dla tremolo,
Przez to, że sobie to wrzuciłem, to mi to po prostu, czyli to wywalamy, bo to jest to z legato ma być, nie? Tutaj zostawiamy. Tak. Bo to ma grać legato. Tutaj też jest solo tremolo, tak. Tutaj wywalamy, bo nie chcemy tutaj tremolo, bo jest na osobnych ścieżkach. To już wszystko dotąd wywalamy. No, możemy sobie to zmniejszyć, żeby nam to nie przeszkadzało. Czyli tu mamy i tutaj mamy solo tremolo. Ale mi się zrymowało, nie? Nie czuję, że rymuje. Solo tremolo. Jak się nazywasz? Solo tremolo. To skopiuję, bo to z tego solo tremola jest więcej. Ona jest przez raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, przez 12 taktów to jest? Nie. Score. Dobra, odpalę tego mi scora. Już jakoś dużo ramu. Tu jest. Raz, dwa, tak, to gra. Rzeczywiście do tego momentu, tutaj do tych, tu grają tremolo. Będzie samo MIDI. Pięknie. To są lata, wiecie, wcześniejsze. Tak było. Tudzież. I trzeba było z tym żyć. A teraz mam takie bajery. Nie, Wojtek? Czasem się nie chce nic zrobić, nie? A takie rzeczy mam na kompie piękne. Nie to, ty masz to skopiować. To masz. Tomcio. Chłopie. Ta mucha normalnie działa mi na nerwy. Wy jej nie widzicie, nie słyszycie, ale mnie drażni po prostu. Może ją złapię. Będzie przekąska. Zjadłem. Dobra. Teraz będzie dobrze. Czyli tu mamy tremolo i tutaj też to tremolo sobie po prostu... A, bo tu nie nakładałem, bo tu nie mam tego. Już wiem, dlaczego tak było. Dobra. Czyli to jest normalne tremolo. Tu też możemy sobie w ogóle skopiować tą... Mam nadzieję, że mi skopiuję. Bierzemy to. Kopiuj. Bierzemy to. Klej. Jest, mamy to. No i tu mamy to samo, tylko że dajmy trochę więcej powera. Możemy tutaj troszeczkę, ja już chyba zwiększam. Tak, dałem na maxa release. To zwiększamy. Tutaj mikrofon jest tylko close, żeby do naszego pogłosu pasował. I możemy teraz tu tak po prostu sobie z tym... Zobacz tylko, czy to z metanem gra. Jest dobrze. Czyli te solo skrzypce nam dodadzą takiego, jak sobie włączycie solo skrzypce i dodamy sobie z naszymi normalnymi, no to brzmią też żeśmy za bardzo ściszyli. Za bardzo. Po prostu trzeba jeszcze troszkę podnieść teraz, nie? Zobaczmy z tymi solo. Dobra. No, musi się przyciąć, oczywiście. Coś tu jeszcze gra. Te grają. Bo to ma grać tremolo, nie? To sobie muszę jeszcze... No, tego jeszcze nie skleiłem. To jest to, co mówię. Jak eksportujecie sobie tremolo, to on to eksportuje tak, jak umie, czyli robi z tego krótkie po prostu dźwięki, nie? Dobra.
Miałem ją. Prawie ją miałem. Normalnie. Breaking Bad. Myślę, że to zrobiłem i nie zrobiłem tego. No, też tak nie miałem czasu siedzieć nad tym. Troszkę tutaj coś zrobił. No, ale celem tego live'a jest to, żeby sobie właśnie podłubać. Dobra. Ile tego jest? Nie, to zrobimy, będzie to łatwiej już. Możecie usiądźcie. Spadaj z mojego piwa. Dobra, i to będziemy kopiować. Mogę to wcześniej tak zrobić. Tu jest cały czas tak. Sorki, nie pomyślałem. I tu jest teraz będzie wyżej. To było na D. Dobra. No i teraz te są kopiowane chyba do końca, nie? D, A, D, A, dobra. No to teraz to będzie do końca. Już mamy to zrobione. I tutaj też mamy tremolo załadowane, z tego co pamiętam. Tak. Tak, o tu do reszty musimy też doładować. Pam tu. Ja mam tak prosto tutaj cyk. Tremolo. I już mam tremolo. I tu też musimy sobie tą naszą automatyzację skopiować. Nie? Żeby było dobrze. No i to wrzucamy. No już będzie. To są głośniej ustawione. Teraz powinno być dobrze. Tremolo, tremolo, tremolo. Teraz ładnie jest, no. No to mi chodziło. Zobaczmy, czy całościowo będzie ładnie brzmiało. Jeszcze trochę za głośno, ale to już później sobie ta mucha mnie spala totalnie. Czekajcie, siadło. Nie, udało mi się. Skąd one wiedzą, że to tak? Chyba, że ja jestem taki wolny. A, bo tu jest jeszcze legato niepotrzebnie. To wywalamy. Dlatego może nam to też. Teraz jest to. No. Pięknie jest. Zobaczmy, czy to wszystko mamy. Soprany. Tak, tu jest jeszcze tak. Tu jest vibrafon. Zobaczmy, czego też mamy. Do tego usunę. Jest vibrafon, on jest dotąd, nie? Czyli mogę go usunąć, tą wersję stąd, dotąd. Piękne to jest. I lecimy teraz tam sobie przy mikrofon, żebyście mnie lepiej słyszeli. I teraz mamy tak. Tu jest to tremolo. I tu chyba mamy wszystko, tak? Mhm.
Tu jest to, są te... Tu się potem jeszcze takie fajne tremolo dzieje. To już w ogóle jest kosmos, to trzeba też połączyć później. Dobra. Teraz to flat zgrajmy. Flat tu jest solo flat. To jest taki pochodzik. Trzeba dać na legato. Już ustawiłem też flat na legato. Nie, ten jest chyba sustain, tak? Tak, ten jest sustain. Dodamy ten niższy flat, bo on już jest legato. Żeby te frazy lepiej brzmiały. Przy sustain jest po prostu nie ma takiego ataku przy kolejnym. Jest taki jakby dźwięk troszkę niknie. A jak mamy legato, no to flecista automatycznie dmucha mocniej przy drugim dźwięku i to jest to połączone ładnie, nie? Pięknie. Wiecie, tu można się pobawić tą modulacją. Nawet sobie można ręcznie, albo po prostu narysować, nie? Wiadomo, że flecista na początku musi ten dźwięk wydobyć, potem jakby powietrze troszkę mu się traci, potem znowu tutaj jakby jest wejście we frazę, to znowu do góry, bo znowu troszkę bardziej dmucha. Tu znowu. Tu. No i tak coś zrobimy, nie? Przerwy, bo to też czasem słyszę, że musisz dać przerwę, bo musi oddychać. Tak, faktycznie, dobrze jest gdzieś przerwę zrobić, aczkolwiek jeżeli nie zrobicie tej przerwy, no to flecista sobie i tak znajdzie miejsce do tego, żeby sobie złapać oddech. Po prostu. To musimy dać na mezzopiano. Pięknie. Czyli ten flet możemy wywalić. Tu jest obój. No i to jest ta nudna część, gdzie wklejamy to wszystko tutaj, nie? Obój jest, flet jest. No to obój też wywalamy. English horn jest. Będziemy to eliminować, bo tak będzie nam łatwiej. Tu są te klarnety. Dobra. Też jest glockenspiel. Tutaj dałem. Nie, tutaj nie dałem glockenspiel. Bierzemy sobie glockenspiel. No i wrzucamy go tutaj. Też by można było dodać trójkąt w sumie. Potem już mówię, na finale pewnie pododaję sobie coś jeszcze nawet od siebie, tak żeby to na pewno do linii basowej dodamy, słuchajcie, syntezator taki low bass, żeby to lepiej brzmiało, nie? Tak uczynię. Słuchajcie, nie mogę się garbić, potem wygląda na tych filmach, jakbym miał wdowi garb. No nie mam. Czyli glockenspiel mamy. Piano jest, voice chyba jest, tak? Tak, tu jest voice. Wywalamy. Piano jest chyba pełne, tak? Tu jest piano, ja go połączyłem. Tak. I ono tu jest. Ono się tu chyba kończy dobrze, nie? Chociaż nie, czekajcie, tam pamiętam, że miałem piano jeszcze raz wrzucić. Dlatego, że tam był jakiś problem. Połączymy go. I te oba. Światło się wyłączyło. Moje lampy mają tryb oszczędny. Nie da się tego wyłączyć, nie? To bym nie płacił za dużo. Za prąd. Dobra, teraz jest chyba dobrze. Bo tam coś się pokićkało przy poprzednim. Chyba coś po przenoszeniu i był jakiś błąd. No to po prostu ten błąd wywalimy i wklejmy tutaj jeszcze raz. Wklejemy do czelesty, super, nie? Pięknie brzmi. Czyli piano stąd możemy śmiało. Out. Dobra. Ten klarnet tutaj mamy. Ten obój słyszę, że też jest. No stąd już chyba wszystko mamy. Praktycznie możemy pousuwać. Tutaj mamy teraz tak viola, czyli altóweczki. Altóweczki są tu i one chyba nie są wklejane. Nie, są. Czyli tutaj do tego 51 taktu mamy wszystko, nie? Dobrej nocy, trzymaj się, Darlin.
Obejrzysz sobie później. Teraz altóweczki. To mamy do 58, nie? Wiolonczele. Też postaram się może wcześniej te live robić. Zobaczę, jak nie zależy od dnia, kiedy miał wolny po prostu tutaj w domu salon. Dzieciaki idą spać, żona idzie spać. Mogę działać. I teraz tak. Kontrabasy są. Dobra, to tu jest chyba jeszcze wszystko. No i tu są te klarnety. No i co, one się tutaj dodały. No i dobrze. Co tu się odwaliło, że to nie... Dobra, trzeba zrobić to tutaj. Niestety musimy to jeszcze teraz pomęczyć. Bo to jest bardzo ładny pochód. No najszybciej to będzie robić to w ten sposób. Ale to jest... Niestety to jest wpiniające, że to tak jest edytowane to tremolo, że nie może być po prostu długich. Może to się da jakoś ustawić. MuseScore muszę zobaczyć przy edycji, ale ogólnie MuseScore nie ma dużo możliwości ustawień. Jeśli chodzi o eksportowanie plików. Cholera, dużo tego jest. One się jakoś powtarzają. No nie, tu się powtarzają, czyli zrobimy tylko tak. Co za cholerstwo. Dobra, skopiujemy to. Tu się powtarza. Tu się teraz powtarza to. Dobra. No i tutaj nie wiem. Nie, to jest kurczę. To nie jest tak dokładnie. Widzicie, to się tu... Nie, tu się nie zmienia. H, D, FIS, G, H, D, FIS, G, H, D, FIS, G, H, D, FIS, G. No, czyli tu się nie zmienia. Mogę dać edit, rendo, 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 rendo. Dobra. Tu będzie trzeba uważać, bo to jest E, GIS, E. Nie, to jest to samo. Z oczopląsy mi się tu jest, nie, tu się zmienia, bo to jest FIS. Czyli te 4 czyli co 4 takty chyba się zmienia. W ogóle to są właśnie te hornerowskie, słuchajcie, tremola. On słynął z tego praktycznie w każdym soundtracku. Czy to będzie Piękny Umysł, czy to będzie Kasper, czy Kroniki Spiderwick. To naprawdę, w ogóle w Kronikach Spiderwick słychać Kaspera. Horner był znany z tego, że przemycał swoje motywy, jakby łączył te motywy w wielu filmach. Zmieniał tylko tempo. No, już to zrobiłem. Dobra. Zmieniał tylko tempo. Gdzieś tam zawsze je wplatał. Nawet na moim TikToku, zobaczcie, jest taki filmik. Wiele motywów. Na YouTube chyba też jest. O, tu jest inaczej już, nie? Ale to może skopiujemy. Chodź tu. Normalnie wszystko mi dzisiaj na złość robi. Słuchajcie, muchy, ludzie. Fizz, gis. No to jest to samo. Fizz, gis, fizz, gis. Fizz, gis, fizz, gis.
jest E. Kolejne pół godziny. Fajnie odmierzać czasu. Trzeba się brać do roboty. Tu jest GIS A. Tu jest GIS A. No już kończymy tutaj. GIS A. No to już jest FIS, nie? Kurde. Zapomniałem o tym, że to trzeba zrobić. To jest takie męczące. Już skoro zróbcie coś, żeby tak nie edytowało śmiesznie. Bo nas tu szlak trafi, jak będzie dużo tremola. To usuwamy. Tu jest FIS GIS. D FIS GIS. No, tu jest D FIS GIS. Widzicie? Trzeba uważać, żeby dobrze to wkleić. No, to usłyszymy pewnie, jak będzie coś źle. No, jest ostatnia tutaj. Co za normalnie marnowanie czasu. Bardziej fajnie będzie to oglądać, później sobie się przewijać. GIS A. No i ta mucha mnie atakuje, no. Dobra, mamy to. I teraz tak. Tu wszędzie trzeba dać tremolo. Nie, tu jest tremolo, no bo to ustawiłem na tremolo. Jest różnica? Słuchajcie, to jest to słynne właśnie, hornerowskie. Tak, bo tu jest tremolo, czyli to stąd wywalamy, żeby nam nie zaburzało legato. Nie? Tu jest tremolo, to co mieliśmy, i tu jest to. Czyli to możemy śmiało sobie stąd skopiować. Kopiuj, to usuwamy, bo to jest tremolo. I damy sobie do naszego tutaj solo. Nie? Tu. Tu. Nie, to jest solo legato. To dobrze, to usuwamy stąd. Tu jest tremolo. Dobra, sorry. No. Wywalamy to stąd. No i tu wklejamy. Co tu jest? Tremolo. Tu widzicie, nie wyrabia, bo jest wolne tremolo. Słyszycie? Nie mam tu opcji szybkości, więc to nie wyrabia po prostu. No, czyli jakby solo wywalamy to tremolo, bo to potem jest dobrze. Tu nie ma tremola, nieważne. Czyli zostawiamy tylko tak. I tu coś się teraz dzieje, tak. Tu jest solo obój, ale czemu on nie gra? Dobra. To jest tak legato, dobrze zrobione tutaj. To żeby było. To będzie dobrze. Chodź tu. I tu jest potem
Taki pochodzik. Sobie zrobimy tutaj na legato. Tutaj troszkę odetniemy. Mhm. To jest ten piękny moment. Na razie zrobimy dynamiki. Tu możemy zrobić miejsce na oddech. Dobra. Tu robię dlatego tak, bo jest w tej bibliotece, że przy niskich wartościach velocity po prostu jest legato palcami, nie, przy wysokim od 0 do 20, nie, przy wysokim od 0 do 63 jest legato jakby palcami, czyli guzikami, a przy od 63 zwyżej jest legato retongue, czyli językiem. One jest troszkę dłuższe, krótsze są te dźwięki, one są bardziej oddzielone, jak się gra językiem. Wtedy jest też, to jest inny rodzaj legato przy oboju i to ładnie brzmi, a jak chcę mieć legato palcami. Jest różnica. Teraz będzie dobrze. I tutaj też flet sobie gra. Bardzo, zobaczcie, jak sobie tu bardzo ładnie będą razem grały. Pięknie. No i flet też tu musi być legato. To jest to samo przy flecie. Nie, to jest flet. Aha, to jest ten flet. Dobra, stawiamy go. Tu jest też pewnie kwestia legato, nie ustawiłem. Tu będzie minus 130 gdzieś, dlatego jakby nie zgrywają się ze sobą. To jest dobrze. Każda biblioteka ma swoje opóźnienie legato. Teraz ładnie jest. I tu w ogóle jest tak, że tu teraz wchodzi, tutaj nie ma długich dźwięków, tu musimy zrobić teraz pizzicato. Musimy zobaczyć, gdzie ono wchodzi, ale to zaraz, dobra. Tu zrobiliśmy, tu mamy te flety zrobione, sobie je może, dobra, one są usunięte, tak? Tutaj. Teraz dobrze jest. Dobra. To dobrze, to skleję te klarnety. I to samo będzie z fagotem. Kopiuj. Fagot legato, proszę bardzo. I też będzie trzeba go wydłużyć tutaj. Oczywiście ciszej, nie? Co tu jest nie tak z fagotkiem? Powinno być. To w ogóle jest chyba przesunięcie jakieś. Nie, dobrze jest. O, dobrze jest. Coś tutaj nie zagrało. Muszę to potem pościszać. Dobra. Czyli basson zrobiony. Tutaj mamy puzony. To też od razu wkleimy. Niech się wkleją. Jest, mamy puzony.
Troszeczkę je oddzielimy, bo one nie grają legato. To jakieś takie miękkie brzmienie. Tutaj widzicie, jak sobie zależy, jakie ustawicie brzmienie. Im większa, to będzie bardziej pierdząco. Jak sobie tak delikatnie. No i tutaj sobie weźmiemy modulację, bo nie chcę mi się tego teraz na żywo robić. Weźmiemy sobie modulację z tych puzonów tutaj. Tak, pieniądze drzwi. Wiadomo, to można bardziej się z tym pobawić. I wtedy macie po prostu... Aha, bo ja to zrobiłem na waltorniach. Dlatego tak. Teraz... Tu jest teraz, dobra. Upiłem ją. Ubiłem ją, moi drodzy. Michał, dziękuję za... Tutaj żebyście zobaczyli do kamery. Widać? Con-Air, lot skazańców. Dziękuję ci, Michał. Pewnie oglądasz. Dziękuję ci bardzo. Już Kasper też dla ciebie przygotowany jest na Blu-rayu. Także taki dostałem prezent. Con-Air, lot skazańców. Piękne kino z Nicolasem Cage'em. Z piękną muzyką. Kto tam napisał muzykę? Czekajcie. Chyba Trevor Rabin, albo tam pisał muzykę ten. Mancini? Chyba tak. Chyba Mancini to robił, tak? Dobrze pamiętam? Zobaczcie, jestem... John Cusack, Con-Air. Trevor Rabin, dobrze. Trevor Rabin. No, ubiłem tą muchę. No wam powiem, że tak wkurzające stworzenie. Dobra, mamy teraz te... Teraz nam się wrąbały oczywiście skrzypce. To jest takt 59. Ja muszę zobaczyć, co tu się dzieje w nutach, bo się już pogubię za chwilę. To jest to. Tu jest to, nie? Nie chcę się włączać pięknych instrumentów, więc zostawimy MIDI zwykłe. Tu jest to, czyli tutaj jakby smyczki grają, skrzypce pierwsze i skrzypce drugie grają tą frazę. Altówki to mają taki fajny... I wiolonczele też. Bardzo to jest ładne. To bierzcie to. To jest piękne, co teraz usłyszycie. Bierzcie to, co one tu robią. Bo to jest przepiękne. Tutaj są altówki, wiola, ale wioli nie wkleiłem. Szukamy wioli. Tutaj są wiolas. Bardzo ładne to jest tutaj, jeśli chodzi o zróbmy im bardzo ładnie to jest. Nie wiem, czy to jest dobrze wszystko. Zaczynam na drugim jakby bicie. Bo one tu grają z wiolonczelami, które grają... O, wyłącz się. Wiolonczele grają takie coś. Możemy je troszkę tutaj... Pięknie. Teraz posłuchajcie to z altówkami. To są, słuchajcie, proste akordy, tylko one są tak, zobaczcie, jak są rozłożone. I to jest też bardzo fajne, że jak mamy tutaj instrumenty, to zobaczcie, że one jakoś mega na siebie nie nachodzą. Gdzieś tu czasem są momenty, gdzie się krzyżują, ale ładnie to wszystko jest ułożone. Posłuchajcie tych dwóch grają wiolonczele i altówki, jak pięknie ze sobą tutaj współbrzmią. Posłuchajcie. Do tego chyba dochodzi harfa, tak? Tutaj też dublują tu klarnety. Właśnie to jest to, co dublują klarnety. Posłuchajcie tylko z klarnetami. To jest to.
Pięknie to brzmi. Jest głębia. Tu się coś pitoli, tu nie ma tremola, więc out. Out. Tu już nie ma potem tremola. Tu jest legato. Out. To jest legato, tak? Tak, tu mamy pierwsze. Dobrze? Legato jest dobrze. Tu nie trzeba robić kompensacji, czyli nakładać na siebie dźwięków, to jest też fajne. Bo to ma nagrane legato. Jest true legato. I ma nagrane legato. To jak sobie jeszcze wejdę, zobaczę sobie jeszcze jedną rzecz. No jest legato, bo może być jeszcze legato z... Może dodamy z edycją vibrato. Wtedy mogę dawać vibrato, jakie po prostu jest w trakcie legato do grania. Bardzo fajnie to działa. Ok. Kontrola vibrato jest. Gramy sobie dźwięk. No tu jest vibrato. Tylko przy tym pogłosie, pogłos będzie trzeba troszeczkę potem jeszcze skorygować, bo przy tym pogłosie wiele nie słychać, on jest za duży. To jest convolution reverb, to jest wielka sala, to będzie trzeba jeszcze odpowiednio wszystko zrobić. Tu już chyba trzeba nałożyć, jak to tam przy tym. Tu już chyba zostawię to tak było. Bo nie chcę mi się teraz tego sprawdzać, czy jest tu legato, czy nie ma legato, ja przez speed. Zostawię tak było. Ja i tak na razie nie potrzebuję edit legato po prostu. Może troszkę mniejsza prędkość legato, bo nie potrzebuję, to nie są szybkie frazy. Pięknie. Dobrze jest. No, to będzie trzeba tam troszkę podnieść. Bardzo ładnie. Czyli tu jest dobrze i tutaj też możemy te pierwsze skrzypce zrobić. Tu już musimy nałożyć dźwięki, bo to jest Spitfire Audio. No i tu jak nie oddzielę, to nie zagra. Takie tam. Bardzo nie lubię, jeśli chodzi o BBC, to jest taki mankament, który chyba wszyscy narzekamy na to. To są początki sampla. Nie brzmią ładnie i trzeba tam tutaj kombinować, żeby one brzmiały dobrze. Słyszycie? Muszę tutaj schodzić z dołu do góry. Dajmy tu maksymalne vibrato. Nawet dałem. Teraz razem. To też ściszmy. To jest jeszcze za głośno tutaj. A, bo ja chciałem pokazać, jak to ładnie brzmi i tak trochę dałem głośniej i za głośno. To musi być odpowiednio zbalansowane. Tu też jest jednak za głośno troszkę. No, ale też muszą być, bo tu jest więcej. Co tu jeszcze gra? Tu grają skrzypce, puzony. Co tu robią skrzypce? Tak, i walcówkami grają to i pierwsze skrzypce tu jeszcze grają. Nie, bo mają pierwsze skrzypce i drugie skrzypce. Dajmy jeszcze drugie skrzypce. One grają w oktawach. Tak? Dobrze pamiętam.
Tak. No to musimy dać jeszcze drugie skrzypce legato. No bo to za słabo było. O, od razu ta druga oktawa dużo daje, zmienia, nie? Na razie tak, potem będziemy układać dynamikę. To tak cicho jesteście, drugie. Ściszę mnie gdzieś tutaj na tym. O, pewnie, że ściszyłem. Wiem, co się stało. Pewnie jak sobie dodałem tutaj głośność, to gdzieś mi to poleciało. Main volume. Czemu tu jest Harmonix? A, no bo tu były Harmonix. Co tu się stało? Dajmy troszkę na legato. Legato i teraz będzie. Dlatego było cicho, bo był Harmonix po prostu. Czyli flażolety. Po polskiemu. Po polskiemu. Dobra. Tak, jeszcze raz legato. No teraz będzie dobrze. Tak, tu jest właśnie harfa. To jest harfa, ładnie to brzmi. Dobra, czyli mamy pierwsze i drugie skrzypce. Wywalamy. Altówki i właśnie te wiolonczele tu grają przepięknie. Trombony wrzuciliśmy. Tu jest jeszcze... Tu jest suspended cymbals. Ja gdzieś to już otworzyłem sobie, żeby ich nie szukać. Pięknie, żebym to zrobił, Tomeczku. Pięknie zrobiłeś. No, mistrz świata. I one wchodzą w tym momencie, tylko muszę je znaleźć. Gdzie jesteśmy? Tu. Jak nie ma, jak są? Właśnie, gdzie są kontrabasy? Nie, no tu są altówki, tu są kontrabasy. Przecież tu masz cały czas kontrabas. Słyszysz, gdzie są z prawej strony? Są, tylko ja cały czas o tych wiolonczelach mówię. I zapominam o kochanych kontrabasach. Bardzo ładnie tutaj, szczególnie właśnie ta sekcja, co ci mówiłem. To tu z kontrabasami teraz. Pięknie to brzmi. Są. Potem jeszcze zblendujemy z jakimś fajnym syntezatorem, takim sub-bass, żeby to sub-bass, żeby to dobrze brzmiało, nie? Czekaj, bo się to wywaliłem. Co ja miałem zrobić? Już mi wystarczy, że z kontrabasu usunęła nie było. Tu jest jeszcze basowy klarnet, który damy sobie... Mam go chyba tu gdzieś otworzyłem od razu, żeby już było. Czy nie otworzyłem? Nie otworzyłem. To musimy go szybko sobie tutaj... Klarnet z BBC byłoby dobrze. Nie jest, otworzyłem. Dobra, otworzyłem. Na razie mówię, to modulację daje na razie tak, a potem będę to rzeźbił. Ładnie. Pięknie to brzmi. No i też tutaj doda ten klarnet basowy do kontrabasów. Jeszcze wspomoże je, nie? Pięknie. Czyli to możemy wywalić. Aha, to robiłem teraz. Czyli robiliśmy teraz... Tu to było. Działa to w ogóle. Czemu to nie słyszę? Są załadowane. Gdzie one są? Coś pewnie jest na łączach. Coś pewnie jest na łączach. Coś kręci kółko, boję się.
Why? Teraz, dobra, tutaj jest. No niby stereo out, nie, to jest basowy klarnet, a ja szukam sobie naszej perkusji. Tutaj są cymbały. To jest perkusja. No tak by dźwięku nie było. Coś jakby się nie załadowały, bo nie wydają żadnych dźwięków. No to zrobimy to inaczej. Ekspres na fulla, bo cisza. Jaki ekspres? Co to jest ekspres na fulla? Expression. No tak, jaki ze mnie skredo. Dobrze, że mam Wojtka, słuchajcie, bo gdyby nie on, to... Jesus Christ. Patrzcie, jak uważnie ogląda, nie? Kurczę, mówiłem, jest przyklejony do monitora. Bardzo dobrze. Dzięki, Wojtku. Uratowałeś sytuację. No to teraz go trzeba tylko po prostu znaleźć, nie? Gdzie jest Sustained? Nie. No już się wyciszcie. Chyba na A były, nie? Oczywiście trzeba modulację zrobić. Może trochę za bardzo pojechałem. Delikatnie zrobimy. Diabełek, dobrze, dobrze. Pilnuj mnie. Pilnuj mnie. Pilnuj mnie. Teraz. Tylko coś tutaj ten fagot mi się spitolił. Coś jest nie tak. Co tu robi fagot w tym miejscu? No tu jest fagot. Może coś źle napisałem. To dzisiaj już kończyłem na kanale na tym. Tu jest ten fagot, nie? Jeszcze jest ok. Olejemy na razie fagot. Troszkę go tutaj... Na razie go wywalę. Ładnie, tylko to jest chyba za mocne ten na A. Gdzie jest ten delikatny? Nie, to jest ten taki śmieszny. O, to jest ten fajny, co lubię. Dobra. Dobra, potem go tutaj jeszcze zrobimy tak, żeby on się wyautował, nie? Dobrze by było, żeby nam tam nie przeszkadzał potem. No, tak będzie pysznie. Trochę jest chyba za wcześnie. Ja bym go trochę jeszcze przesunął. On jest krótki chyba. Chyba jest krótki. Może będę bliżej, nie? Mikrofonu. No, zawsze to robię, słuchajcie. Albo to się robi na audio, że można sobie szybko do audio, albo można z metronomem. Pam. Tak. Chyba tak. Tak, zostawimy. To i tak się jeszcze potem będzie wszystko robiło. Tylko to jest ten. Czy ja to dałem dobrze? Dobrze to dałem. Cymbały do perkusji, dobrze są. Tylko tu sobie jeszcze wrzucimy panagment. I on jest troszkę, są za blisko te cymbały, nie lubię jak są tak blisko. Damy troszkę tutaj do tyłu gdzieś. Tu będzie stał, nie? Tu gdzieś będzie cymbalista stał. Trochę może przesadziłem z odległością. Wracaj, Franek. No może bardziej na środek, nie?
Ja sobie potem odsłucham dokładnie, gdzie w oryginale jest. Dobra, to już mamy. Czyli możemy stąd to wywalić i powolutku jakby się nam tutaj robi już los. I kamera, pół godziny. Dobra, zaraz wrócę. Ma piękna facjata. No i teraz mamy tutaj obój. Lecimy szybko. Czas, nie? Już teraz się nie pitolimy, już nie ma gadania teraz takiego. Już jak co jakieś pytania będą, to mówcie, ale jak na razie to działamy, bo czas jest nieubłagalny. Czas nas zamorduje. Tu jest teraz będzie piękny motyw. Dobra, i tutaj tylko zejdziemy. Na razie mówię, bez żadnej dynamiki, tylko żeby to klepać. A, wiem, co tu się dzieje. To są podwójne dźwięki, a ja to zrobiłem na pojedynczych, dlatego, dobra, to te dolne usuwamy. Dlatego on tu wariuje. Bo tu jest ustawione clarinet legato. Dlatego. Dolne po prostu usuwamy i zostawimy sobie. Nie wiem, czy jest dobrze. No, zobaczymy. Teraz powinno być super miodzio. Tego Sylwestrego Wojtek kiedyś zrobimy, nie? Zycircza. Doskonały są. Powiem ci, ostatnio przez ciebie słuchałem ten soundtrack cały czas. Dobre, taka stara szkoła Sylwestriego. Kurczę, Mistrzostwo Świata. Będzie trzeba trochę tam tego tam porozpisywać, no ale to zrobimy, nie? Kto jak nie my? Dobra, teraz będzie... To jest dobrze. No i ten będzie teraz dolny, czyli górny usuwamy. Wszystkie górne. No co to było? Aha, bo tu może coś powtarzało, jakiś dźwięk. A ja sobie to wywaliłem. Dobra, zostawmy to na razie tak jak jest. To wywalimy to. Nie wiem, czy nie ma jakiegoś błędu, ale to się wszystko z czasem okaże. Tu na razie damy tak. To tak, a to będzie trzeba znowu cofnąć. Dobra. Teraz posłuchajmy tych klarnetów. Powinno być chyba dobrze już. Pięknie brzmią. Jest taka lekkość w nich, nie? Taki, słychać to drewno. Dobra, teraz są. Piękne. To jest to. Tak, bo tutaj grają i tutaj teraz będzie właśnie harfa. W tym momencie. Kopiuj. Tak, to będzie teraz harfa. I to jest taka piękna rozmowa właśnie tutaj jest. Pojawia się też waltornia, ale tylko gra znowu jakiś jeden dźwięk. Potem wchodzi więcej waltorni. I tu jest właśnie obój. Zrobiliśmy go, chyba go zrobiliśmy, nie? Mamy go tutaj. Voice, czyli tutaj mamy... Zobaczmy, co robią tutaj. Chyba oni tu na O teraz przechodzą. Będzie trzeba zrobić na O. Bo tu mamy ach. Nie?
to będzie bardzo cicho. To są podwójne dźwięki, a to jest legato, więc też się nie będzie wyrabiał. Będzie trzeba dodać znowu na 2. Zduplikujemy to. Polowanie na mysz też jest fajne. Ty masz myszy? Współczuję cię, ja mam tylko muchy. No, na pewno polowanie na mysz jest fajne. Jakbyś potrzebował pomocy, to przyjadę. Czekaj. W sumie jak obejrzysz Ratatouille, to potem tak szkoda takie myszki zabijać, nie? No. Czekajcie, mam dolne usunąć. Dobra. To też będzie wszystko dynamicznie potem, wiecie, jeszcze ustawione, tak że nie będzie takie wycie do księżyca. Przez szanowne panie. To nie pora na to. Pięknie to się tu wymienia ten głos. Tak, i to jest słuchajcie, więc tu będę musiał teraz sobie zrobić to sobie jakby jeszcze duplikować i zmienić na bo one tu wyśpiewują aleś mi to pan pięknie wyśpiewał, nie? Na czym to było? Na jakiejś komedii? No. Libraries. Lecimy, to było w chorusie. Tak, ale nie men, tylko chcemy kobietki. Legato. Karol. Dobra. Bez pogłosu. Aha, i jeszcze ten Advanced solo mikrofon. Taki chcę. I będzie takie delikatniejsze, tego tu jest To co? Czekajcie, muszę dobrze wkleić. Jest Sobie zmienimy to na No, trzymaj się, Wojtka, też jeszcze chwilę posiedzę i ja potem, słuchajcie, już jakby na ile to skończę, a potem zrobię tak, że po prostu jakby zrobię taki krótki odcinek już jakby, wiecie, opowiadający już o tym, jak to będzie skończone, zmiksowane, a jak mix i tak dalej, mastering, to już zrobię to po prostu jako film, to już nie będzie live. Żeby było krótko, czytelniej na temat, dobra? A tu się pobawię, ile jeszcze wytrzymam. Trzymaj się, Wojtku, śnij dobrze. Niech ci śnią piękne nowe biblioteki audio, które będziesz miał niedługo pewnie. Niech ci Cubase przyśni. Wszystko będzie dobrze, nie? Trzymaj się, ciepło. Ja sobie w ogóle zobaczę na lapku tym razem. Dobra. Czy to wszystko dobrze? No, ale chyba wszystko jest dobrze. Wojtek nic nie mówi. Dobra. I am. Ok, mamy No. Ładna rakieta. Dobra. Wojtek idzie spać. Zostaje sam. Łokidoki. Mamy Teraz sobie zmienimy nazwę na Karol. I to też będzie wtedy... Wiecie co, żeby się już nie męczyć, to zrobimy sobie... To jest i tak wszystko w tle. Zrobimy sobie po prostu sustain. Będzie najlepiej. Dajmy sobie ale sustain. I wtedy możemy spokojnie więcej dźwięków używać. No problemu, nie? Czyli to samo. Mikrofon. Close mic. Chyba to jest close, nie? Jest Decca 3. Far. Solo. Chyba to jest close. Tak, one są w pogłosie już tym drugim. No dobrze. Dobrze. Aha, tu jest pogłos jeszcze. Dobra, teraz będzie ładnie. No i nie będzie trzeba. Tylko delikatna modulacja, bo tu jest jakby oni grają w podwójnym piano. Podwójne piano, moi drodzy. Podwójne piano.
Taram, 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 tam. To święta, co? Myśl. Nie zacinaj się. Dobra. Tak. One tutaj dublują klarnety, które też będzie trzeba ściszyć. Ja myślę, że sobie po prostu wejdziemy tutaj na automatyzację klarnetu. O, to chyba za głośno dałem. Piękne, to jest taka właśnie rozmowa. Damy tutaj, żeby było legato palcami na oboju. Jest piękna ta rozmowa. Tu była ekspresja, możemy zrobić śmiało tak. On tutaj idzie do góry i tutaj już mu się traci powietrze. I znowu fraza wchodzi w górę i tu już wchodzi w dół i tutaj bardzo ładnie, powolutku się wycisza. Tak zrobimy, nie? Żeby było ładnie. Tylko musimy głośność dopasować. To ciepełko, które jest od harfy, jest po prostu bezbłędne. Harfa jest włożona też w ten pogłos TOT, AO i naprawdę bardzo ładnie brzmi, bardzo ciepło. Myślę, że tu nie będzie trzeba nic nawet za bardzo z nią robić. Czyli tu mamy ten obój. To od razu go usuwamy, żeby nam się tutaj, tu jest piano. A, dlatego to jest tak pusto, bo to jest piano, moi drodzy. Klejemy sobie to z górę na dół, żeby to było na jednym i piano wchodzi z powrotem. I teraz posłuchamy, będzie teraz pięknie. Teraz będzie bajecznie. Tak, i tu coś tu się jeszcze dzieje, nie? Jak wchodzi to piano, czegoś mi tu brakuje. A głos musi być głośny. To musi być jednak. To musi być troszkę głośniej. Odpalimy sobie ten fragment, żeby to dokładnie sobie wyczuć. I jak będę robił mix, to myślę, że sobie wrzucę po prostu wave. Zgram sobie z płyty i chcę to zobaczyć dokładnie. Widzicie, tylko pewnie muszę teraz stąd wyjść. I po prostu znaleźć sobie tutaj Kaspra w albumach moich. Dobra, tego starego posłuchajmy, jak już jest tutaj. Dajmy sobie tą scenę. Boże, ten fragment. To jest ten moment teraz. Raz, że jest o wiele szybciej, czyli sobie na pewno przyspieszymy. Nawet dla samego teraz przykładu, żeby nam się to lepiej. Czyli tu jak wchodzi piano, sobie przyspieszymy. No, tutaj damy sobie tempo. No, za wolno jest. To powinno być. No, damy takie łagodne przejście na 72.
No, to głośności będą jeszcze do zmiany, ale jakby chyba tutaj głównie ten chór jest na początku. Tak. A tu jeszcze do chóru muszę dodać sopran. Sam, bo on tak fajnie dopełniał. Ach, ale dodamy sobie duplicate tracks i damy och. Och, Karol. O, to nam się porobiło. To teraz wywalamy to, bo to jest tylko angel i woman. Ach, nie? To jest och, wywalamy. A to w ogóle można chyba wywalić. Remove. Yes. Dobra. To mamy to. To nam się tutaj legato ach i zrobimy sobie Horus. Sustain och. Tylko to nie jest to. To jest w solo. Solo. Dajemy sobie Angelic. Sustain och. Teraz mamy. Pięknie to dopełni. Dajemy sobie tak. Będzie kosmos. Dobra. I to mamy Angel och. Och. Tylko ciszej, o wiele ciszej, bo to jest bardziej taki soczysty głos. No i może takie? Nie, z tym tak jest w oryginale. Ten atak oboju jest o wiele głośniej. Czyli on tutaj bardziej atakuje. Jak słyszeliście zresztą. Nawet możemy troszeczkę zagrać. O. Żeby było. Tu powinno zadziałać opcja z tym. Nie wiem, czy to solo miało, nie pamiętam, zobaczymy. Dajcie sobie pedał sustain i w tym miejscu po prostu naciskamy ten pedał tu. I teraz powinno być ładne takie jakby legato. Spróbujmy. Jest. Teraz super. Dobra. To już tu schodzi w dół. Tu też mocniej. Tu też troszkę podniesiemy. Ten moment jest taki właśnie tutaj. Widać, że ten moment jest najbardziej. Tak, teraz jest ślicznie. I tu mamy harfę i coś tu jeszcze wchodziło? Chyba nie. W tym momencie już tak, tu jeszcze wchodzi, słuchajcie, wchodzi oczywiście waltornia pięknie. Dajmy sobie horn. Ona dodaje właśnie, to jest to wsparcie harmoniczne. Słychać ją tak delikatnie, nie? Myślę, że waltornia też, słuchajcie, nie jest taka idealna. Dajmy ją trochę niżej. Też fajnie można zrobić takie, słuchajcie, jak macie właśnie mod wheel, to na przykład sobie włączyć, żeby zrobić taki troszkę ruch, żeby to nie było tak idealne. Dajmy sobie nagrywanie i spróbujmy to nagrać.
Mamy to, nie? Może to troszkę, ja to w ogóle zaznaczę i skompresuję to troszkę. Takie wiecie, delikatne ruchy, nie? Delikatne ruchy. Nie? Dobra, tu mamy harfę. Tu i tu jeszcze jest vibrafon. Nie mylić z wibratorem. Bom, bom, bom. Gdzie jesteś, vibrafonie? Tu. On jakby ma wsparcie dla pianina. Takie lekkie uderzenie na pierwszy akord. Co drugi? Zacięło coś? Nie? Takie wsparcie. Tutaj też, jak będziemy robić później z głosem, to dodamy takie lekkie falujące mod wheel, żeby jakby ten głos nie był taki, wiecie, chociaż on tam jest w miarę jest prosty na soundtracku. Dobra, zobaczymy. Czyli vibrafon też możemy stąd wywalić. Czyli voice jest. Chyba do końca mamy voice. Tak, mamy do końca voice. I vibrafon mamy. I tutaj tą harfę też chyba wkleiłem. Tak, tą harfę wkleiłem. Chyba jest dotąd. Tak, tak, to jest harfa. Tak, to jest harfa. Czyli też możemy ją stąd wyautować. Potem tu jest jeszcze jedna harfa, w tym miejscu wchodzi. Nie, może ją wczepimy w tą samą harfę. Zobaczmy, one po prostu tam grają. Tak, może tak być. To jest takie ładne przejście. Coś pięknego, moi drodzy. A, bo tu jeszcze nie mam nic, zaraz mam samą harfę, dobra. Chociaż bym sobie zrobił to tak, bo tu jest to przejście, dodamy sobie drugą harfę, niech sobie jest. Duplikuję tą po prostu i ona będzie na tych samych ustawieniach. Tylko wcześniej muszę, jak się duplikuje, to trzeba wcześniej wszystko powywalać. Dobra. I teraz wkleję tą drugą harfę. To jest ta od 88 taktu. No, niech sobie będzie. Bo tu jest takie, zobaczcie, ładnie. Dobra, czyli to jest harfa. Już mamy. Tutaj znowu mamy suspended cymbal. To skopiujemy po prostu to, co mieliśmy tu. Nie? Będzie łatwiej. To jest od 58, a tu jest od 87. Będzie szybciej. Będzie dobrze. Tak, to jest ten moment tak samo. Czyli mamy to, usuwamy. Tutaj mamy rożek angielski. Pięknie grający. A, on tu gra ten motyw też. O, to jest ta końcóweczka już, słuchajcie, taka delikatna. Jeżeli chcecie, no to ja tam dorzucę. To pewnie pójdzie wam mailingiem, jeżeli jesteście w moich... To będzie dla mojego newslettera, to tam dorzucę wam po prostu taką analizę tego utworu, harmoniczną analizę. Będziecie mieć dokładnie napisane, w jakiej tonacji, co się dzieje, kiedy się coś zmienia, o tych właśnie monochromatycznych rzeczach. Bo ja tu nie chcę długo gadać, bo to potem się wychodzi na to, że 3 godziny gadam, a mokam robię pół godziny, nie? No i tu też chcemy legato palcami.
się wydarzyło z harfą? Musimy to naprawić. Zaraz naprawimy. Tak. To było po prostu jakiś błąd. Pięknie teraz jest, nie? Chyba się za bardzo garbię, nie? O! No pecha do krzesła, nie mam wygodnego krzesła. Pięknie, ten tutaj worożek angielski, lecimy dalej. Czyli tak. To jest z fletem, razem sobie ładnie grają. Dodajmy flecik. Tutaj mamy legato. I zobaczmy, co tutaj robią razem. No, dublują się po prostu. Rożek z fletem brzmią bajecznie. Posłuchajcie bez. I posłuchajcie z. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co on mi uczynił? Normalnie jakaś masakra. Nie mogę tego zodmiutować. Ej, Boże. No nie chcę dać miód. Normalnie. Teraz coś się zcięło. Taka złośliwość. Jak to na live'ie. Jeszcze raz dajmy sobie flecik. No i wszystko po prostu damy legato. Co by był? No i teraz ja skupiłem dobry flet? No dobrze skupiłem. Ładnie to brzmi z fletem. I tu skrzypce drugie chyba przejmują, tak? W tym momencie. Skrzypce drugie przejmują legato. Pięknie będą brzmiały tutaj. Zobaczcie, jak to ładnie brzmi. Aha, tam nie ma legato. Widzicie, już to słychać, jak nie ma połączonego. Tu jest na końcu. Tak, tak, to jest taki ścisz na fletach, w flecie. Tylko chcemy paluszkami. Pięknie, dobrze jest. Jest dobrze. Tak, tu wchodzą skrzypce. I tu w ogóle pierwsze grają. Do końca już jest taki pochodzik, tak. Do końca nas umiłował. Dobra, to tak. Jeszcze jakieś stare. Aha, bo tutaj sobie grają w dywizji. No i tu zobaczcie, jak się pięknie przyda naszej dywizji teraz. Mamy legato. Proszę zobaczyć, tutaj się to będzie działo. To może wyłączę ten widok, żeby był lepszy. Gdzie ty jesteś, widoku? Tu jest widok. Widok. Tak, tutaj. I teraz obserwujcie, co się dzieje tutaj, w tym miejscu. Jak będzie ładnie teraz brzmiało. Na razie bez modulacji. 8, 8, 8. No i tutaj spokojnie można na przykład zrobić tak, że jak mamy modulację,
no to wiadomo, że oni będą do tego momentu schodzić w górę, od tego momentu w dół, jak to skrzypce. Delikatnie to można roztentegować. Od tego momentu muszą zacząć pół godziny. Dobra. To było za głośno. Więc to po prostu sobie ściszymy. Zobaczmy, czy to coś nam zrobi. Pam, pam, pam. No, jakby takie były, nie? No, oni grają w podwójnym piano. Albo mezzopiano. Nawet nie musi być tak bardzo do końca. Nie musi być tak zwane niente. To niente jest tak naprawdę zrobione w studio, bo skrzypce tak naprawdę nie potrafią tak zejść do praktycznie zera. Czyli delikatnie schodzą, ale wiecie, jednak tak samo nie potrafią zacząć od zera, bo jednak tarcie smyczka jest, nie? Wiadomo, że delikatnie dobry skrzypek jest w stanie zrobić takie ładne wejście. Ładnie. Ja bym to jeszcze zrobił tak, że tu lekko przesunął. Też tak czasem się dzieje. To nie jest tak, że one idealnie do środka się trzymają, bo to jest wszystko, wiecie. Nie. To i tak będzie głośnościowo inaczej. No i teraz sobie po prostu to skopiujemy. Czy jak wiecie, że ładnie działa dywizji, no to te nasze góry kochane kopiujemy tak. Damy to z lekką tutaj ekspresję. Bardzo ładnie. Tutaj damy mocniej, bo one potrzebują tutaj trochę siły. Tutaj też będzie, zobaczcie, podniesienie, bo to się tutaj będzie działo. To jest taki moment, kiedy to wchodzi po prostu na takie mezzo, ja bym nawet dał spokojnie mezzo forte. I tu już się potem to wszystko wycisza, uspokaja, tu już schodzą w dół. Praktycznie to jest takie, wiecie, crescendo delikatne. Tak, to możemy zrobić tak i takie przejście jest. A jeszcze jak dodam Julkę, to będzie w ogóle coś pięknego. Dobra. Mamy. Tu chyba więcej jeszcze instrumentów gra, nie tylko skrzypce w tym miejscu. Czyli tu możemy wyrzucić skrzypce. Tutaj altówki grają. No, grają takie delikatne arpeggio. Też nam dodadzą tutaj na pewno koloru. Posłuchajcie samych altówek. A to nie jest od tego momentu, co one grają. Co, że one grają tutaj. Gdzieś tu grają tremolo. No, to jest to. To jest normalny MIDI, to nie jest. Są te fajne dźwięki. Nie chcę się tego przełączać. No to jest to, bo tutaj grają puzony. Ja szukam momentu. Powinno się to zgadzać nawet z taktami. 85. Co nagrałem w 85? Co ja robiłem w 85? Miałem roczek. Leżałem i piłem mleko z cycka. W 85. 95. Tutaj wiolonczele mają pizzicato. Tylko się oczywiście nie zadawało. Altówki grają normalną. Tak, grają do re mi, dają ten. Panie Janie. Dobra. Pięknie to się tak wszystko łączy, nie? W całość. Pięknie altówki.
Tu też będzie takie teraz podniesienie crescendo, tu też będą wchodziły oczywiście na pewno dęciaki. Tak, zobaczcie. To jest taki moment, kiedy będzie wchodziło sporo dentek już. Bo to już mam tą kulminację. Taki moment, wiecie, wow. Tutaj mamy... I tu musimy już to zrobić tak, wiecie... Spróbuj nawet zrobić tak, żeby one po prostu porządnie szły, nie? Za mocno. Za mocno. Widzicie, w BBC ma ten minus, że trzeba bardzo delikatnie rysować krzywę, bo ona jest bardzo czuła. To jest wpieniające. Tu możemy do środka się tak delikatniej to zrobić. Co one mają w nutach? To jest ten moment. Mezzo piano mają, także one też jakoś mega szybko nie wchodzą, mega głośno nie wchodzą, bo to wiecie, to jest ogólnie bardzo cichy utwór. Możemy tak zostawić, może nie do zera, bo to gdzieś tam dojdzie tutaj, one będą potem zmieniać. Widzicie, puzonica też musi pierdnąć musi zrobić ten ruch wargami, nie? To nie jest dmuchanie. To nie jest dmuchanko. Dobra, teraz cycuszki sobie tutaj możemy ładnie... Dobra, będę myślał, że ok. Ja zawsze lubię oddzielać, jak nie ma legato, to lubię troszkę oddzielać, bo oni mieli na ten oddech. To nie jest tak, że cały czas dmuchają, nie? Oni muszą zrobić ten taki, tylko oni to, ja dmucham, ale oni to nie chcę pierdzieć, bo zadmucham sobie, zapierdzę sobie cały mikrofon, wiecie o co chodzi, to jest takie, nie? Motorówka. Tak się robi motorówka na brzuszku. Lubię, jak jest takie oddzielenie przy tym, jeżeli nie ma legato, nie? Tak jest za głośno jeszcze, ale to będziemy za chwilę. Tu jeszcze wchodzą waltornie, więc nasze waltornie też tu ładnie dodadzą takiego ładnego koloru. Wiecie, mimo wszystko, żeby one są cicho, ale jak sobie weźmiemy, możemy sobie zrobić tak, że wejdziemy sobie na nasze, może to nie czas na miksowanie, ale ja zawsze sobie czasem lubię troszeczkę, bierzemy sobie nasze blachy i dodamy sobie troszeczkę saturacji, nie? Gdzieś tu miałem coś takiego fajnego. Nie, to raczej nie miałem tego. Zostawimy klasyk. Troszeczkę sobie tutaj, żeby nam... Dobra. Ok. Teraz będą troszkę lepiej brzmiały te blachy, bo wiecie, ogólnie bardzo dobrze działają wszelkie pluginy, jeśli chodzi o saturację na właśnie dęciaki. Dodaje się często saturacji, żeby one były takie bardziej to jest trochę, widzicie, już jest mocniej, ale brzmią bardziej. Możemy je troszeczkę teraz zmniejszyć. Dostałem mocy. No, ale też takiej barwy, wiecie. Teraz będzie fajnie. Cichutko potrzebuję.
Widzicie, waltornie w tej niskiej dynamice mają takie delikatne brzmienie, a w tej wysokiej takie mocne, metaliczne, nie? To jest właśnie fajne, że waltornie tak potrafią ładnie, dynamicznie się tutaj delikatnie nam ładnie będzie teraz. Tak, a potem to skopiujemy psu całe, nie? Zobaczymy, co tam się dzieje. No i sobie troszeczkę to obniżymy. To jest w ogóle krótsze. To cały mi złapał. Dobrze, teraz skrócimy sobie tutaj. Nie no, te skrzypce są tu za słabe, wiadomo, to trzeba troszeczkę je dopieścić. One tu muszą naprawdę dać mocy z siebie przerobowej. Czemu są tak cicho? Zaraz zobaczymy. Dynamika jest ok, ekspresja, głośność też w porządku. Troszkę musimy tutaj im pomóc. Aha, widzicie, tutaj nam się po prostu zmniejszyło, a tu potrzebujemy mocy. Dajmy im trochę takim na razie mocy i tu będziemy po prostu powolutku sobie będą schodzić w dół, nie? Na razie tak, zobaczymy jak to wyjdzie. Aż to dużo, nie? Tutaj potrzebuję takiego, wiecie, poweru. A tu już mogą sobie spokojnie... Na razie tak, wiecie, na oko, nie? Lepiej. Czy wam się wydaje, czy to jest tremolo? Tremolo to jest. Why? Aha, bo muszę sobie to zaznaczyć. Żeby tego tremola tu nie było. Articulation legato. Teraz będzie dobrze. No, tego nam brakowało. Tu już możemy delikatnie schodzić sobie w dół. No oczywiście ciszej, nie? No bo to już to jakby... No i tutaj też jest legato, czy co tu się dzieje? Tu już jest legato. Ale w razie czego damy sobie legato, żeby było. Teraz jest pysznie. No i jeszcze brakuje nam tutaj oczywiście, co robią kontrabasy i co robią wiolonczele. Wiolonczele i kontrabasy od 84. Sobie jeszcze zobaczę, co grają na nutach. Od 84. Tu mamy. Tutaj są pizzicato. Tu już grają arco, z tego co nie zaznaczyłem. Pam, pam i tu grają arco. Dodamy sobie do, żeby nie było.
Arco. Czyli tu jest pizzicato. Do 91 jest pizzicato. Tego pierwszego, czyli dotąd, do którego? 90. Do tych dłuższych jest pizzicato, nie? Tam, pam, pam. 92 jest pizzicato. Zaczyna się już arką. Tak, dotąd jest pizzicato. No. No tu jest pizzicato. No, to musimy dodać mocy, żeby one troszkę lepiej nam brzmiały. Tak, i to samo chyba mają. Wiolon, tak, to ci tu grają takie wsparcie właśnie bardziej perkusyjne, nie? Można tak wręcz rzec. Pizzicato. Spokojnie, możecie troszkę sobie tutaj głośniej. Tu jest jeszcze ogólnie dużo pogłosu, ale to mówię, przy miksowaniu już będę się z tym bawił. Słychać to pizzicato ładnie, tylko troszkę za dużo pogłosu jest. Dlatego właśnie chyba pizzicato też sobie dam później na osobnych i po prostu będzie inna wartość pogłosu dla pizzicato, inna wartość dla długich nut, bo tak się ogólnie miksuje, tak powinno być. Dlatego nie zawsze dobrze mieć wszystko na jednej ścieżce, nie? Pięknie, tu jest właśnie tam, tu jest to przejście. Możemy nawet dać to tak, żeby to bardziej jakby było takie... Troszkę bym to jeszcze bardziej pocisnął. Żeby ta harfa taka była... Tak. No i oni tutaj grają od tego momentu. Grają już arco do końca. Czyli gracie legato. Widzicie, już jest inna głośność. Tu będzie ładne to właśnie to zakończenie i tutaj będzie też przydatne nasze... Przepraszam, mikrofon. Dobra. Dajmy legato. Tak. Beautiful. Dobra, i tutaj też jest to samo, że jest to wsparcie. Tutaj mamy już arco. Nie. Na razie tak, a potem będziemy dopieszczać. No i teraz altówki to przydałoby się, żeby były głośniej. Czyli za głośno jest zarówno wiolonczela i kontrabas. Damy je troszkę w tle. A podniesiemy troszkę altówki, bo one są bliżej. I one potrzebują takiego... Nie, co skrzypce, czy są altówki? One tu chyba kończą, nie? Co robią te altówki? Czemu one mają przerwę? No tu jest jakaś przerwa. Chyba tylko coś takiego, coś takiego.
Muszę, nie, dziwne, może coś nie dopisałem tutaj. No dobra, na razie mogą sobie zostać. No już wyżej. To zostawimy, to potem się to dorobi. No i to samo jest tutaj, nie? Jeżeli mamy taki pochodzik, no to też tutaj, żeby to było delikatnie, nie? Ale się tu porobiło. Czyli też delikatne tutaj. Też jakąś taką dynamikę, żeby ten realizm podciągnąć, nie? No. Cyli. Dynamiczny cycuch. Nie chciał się skopiować. Mamy to. Houston, mamy to. Myślę, że za Apollo 13 by też się zrobiło jakiś live. Postaram się szybciej to robić. Przygotuję się chyba lepiej wcześniej. Pod kątem już sobie przygotuję część MIDI, żebyście tego nie musieli wszystkiego oglądać, nie? Chyba, że chcecie. To jest chyba Glockenspiel w tym miejscu. Też chyba jest tutaj wsparcie, z tego co pamiętam. Horn, basson. To w ogóle jeszcze jest basowy klarnet. Ale nie ma tutaj. Wklejmy tu jeszcze fagot. Wklejmy tu fagocik. Pam, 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 pam. No, tu grają. Jest legato, więc dajmy mu legato. Pięknie. Potem się to robi dynamikę. No i teraz są za głośno, bo ja potrzebuję, żeby tu były flety słyszalne też. Teraz super. Tu podciągniemy trochę ten flet sztucznie, musimy. On by się tu w życiu nie wyrobił w takiej głośności na żywo. No ale to wiecie, nagranie też jest... Mają też mikrofony. To trzeba wszystko wybalansować, bo to jest niski rejestr. Ale tak jest w oryginale. On po prostu jakby nie musi być słyszany, ale on z rożkiem angielskim jakby taką barwę razem stanowią. Jakby ten flet dodaje troszeczkę barwy. To jest piękne. Pięknie to brzmi. To będzie... Tu są też klarnety. Damy je tutaj. Od razu damy na drugi klarnet i po prostu będziemy usuwać, czyli to z góry zostawimy. A to zostawimy, niech sobie to idzie razem. Tu będzie ładniej, też damy sobie legato. Tu też jest to takie przejście, czyli tutaj grają delikatnie, no to będzie takie właśnie mocniej schodziło w dół, nie?
też na legato palcami, proszę. Poproszę paluszkami. Mhm. To jest duże, tutaj musimy go dać mu więcej wsparcia, bo on właśnie tutaj wspiera flet. To będzie wybalansowane, bo to wiecie, najgorszy jest balans w sumie. Wklepanie samych midi to jest początek. Potem jest klepanie przy balansie. No i tu jest... Ja bym to tutaj ściszył troszeczkę te 4 na razie. Bo tu jest za dużo tego. Aha, bo tu jest nie zrobiona jeszcze dynamika. No widzicie, dlatego jak tylko się czegoś nie zrobi, no to będzie zawsze tak. Tym bardziej, że tutaj są, wiecie, no tutaj są waltornie. To też musi być, wiecie, jeszcze. A tu jest, zobaczcie. Myślę, że można byłoby się pokusić i zduplikować taką te tutaj horny. Wejść sobie tutaj w tą, dać sobie kontakt i wejść sobie w solo i damy sobie French horn. Piękny jest tutaj legato. Tylko musimy włączyć pogłos. Dać bliski mikrofon. To teraz będziemy mieć pogłos naszej sali. Piękny jest, tylko to jest za głośno. No i bo tu mamy taki moment, możemy sobie nawet zrobić jedną taką partię, o właśnie są te ruchy, widzicie? I ja bym chciał, żeby te ruchy nawet może skopiować jedną część razem z tymi ruchami, tak to zrobimy. Chcę, żeby to było jednak tak zrobione. Damy sobie, potem co się zrobi, będzie AA, solo horn. Ok. Legato. Tutaj musimy dać inny czas. Tu jest minus 250 milisekund. Musimy skompensować legato. I teraz będzie lodzie miodzio. Damy tą najwyższą partię. Niech sobie tutaj grają. I to połączymy. Będzie bardzo ładny dodatek. No i będzie też legato, nie? To, co potrzebujemy. Delikatną modulację. I ten ruch tutaj będzie potrzebny. Nie, posłuchajcie. Tu pewnie będzie za głośno. To, co się przygotuje. Tylko to się załaduje wszystko. Teraz to muszę ściszyć, nie? Za głośno jest. Pięknie dodaje takiej głębi, nie? Jest za głośno, ale jest śliczna. Teraz jest to jest to. Tylko potrzebujemy też to legato. I oczywiście to troszkę ściszymy, ale
Ależ to pięknie brzmi. Pół godziny. Dobra, jestem z powrotem. Pewnie zaraz się wyświetlę. Jestem. O to chodzi, tak zostawimy, nie? Myślę, że to będzie piękne, tylko sobie, żeby troszkę ramu uratować, no to sobie damy, żeby te sample wszystkie wyrzucił. Zostawił tylko to, co potrzebuje. Taki trik kontakta. Teraz się muszą załadować chwilkę, ale jak już je raz załaduję, to potem je wyświetlę. Wyrzucę je. Beautiful. No pięknie to brzmi. I tutaj to samo dublują właśnie. Chyba damy och, nie? No bo damy, chyba tu mamy ach, mamy legato. To jest sustain och. Zobaczmy na razie to, bo oni też dublują. Zobaczmy w kontekście. A, bo tu jest ten moment. Dobrze, i tu nam będą teraz wchodziły skrzypce, moi drodzy. Tylko my je nie przesunęliśmy wcześniej, bo tam było przesunięcie. I to one nam tu wchodzą. Joshua Bell, violin. No ale my tutaj mamy naszą Julkę. I ona zabrzga piękniej niż Joshua Bell. Sorry, Joshua. No i oni, widzisz, tutaj nam, widzicie, tu nam zagrała właśnie Julcia. No nie do porównania to jest. No słuchajcie, live, a sample, mimo że sample są, jak słyszycie, bardzo już dobre, no ale jednak live. Dlatego, drodzy muzycy, nie bójcie się, nie stracicie pracy. Nadal jesteście niesamowici. Ta ekspresja, to jak to jest pięknie zagrane. Sorry, ale AI długo może się zbliżyć, ale nie sądzę, żeby zastąpiła muzyków. Zresztą ludzie, zobaczcie, jak wykupują się bilety na koncerty orkiestr. Ludzie pragną takiej muzyki, mają dość tego shitu z radia. Mają dość shitu z telewizji, nie? Wracają powolutku do klasyki. Ludzie coraz chętniej słuchają muzykę filmową, muzykę klasyczną. Po prostu potrzebują, nie wiem, czy od kamienia, czy czego. No ale teraz tylko to musimy zgrać, jak to jest. Gdzie są? Tu jest Joshua. Tutaj sobie to zrobimy, nie? Nie wiem, czy to się zaczyna. No tak, spróbujemy, nie? Zobaczymy, czy to się... Czemu mi się przesuwa, że ja nie chcę, żeby się przesuwał? Aha, tu jest... No będę się tutaj w tempie zgrać, nie? Walmy to i posłuchamy Julki.
Nie chcę, nie. O, lista przesunęła. Delikatnie potrzebuję. Powiększymy sobie troszkę. Gdzie to było? Tu jest. Potrzebuję widzieć lepiej te. No tu jest jakby to przejście, nie? Dlatego, że jest podane na bar. Jak chcę grid. Tak, jak chcę, tutaj jest na przykład w cenie. Ewentualnie kursor. Jak chcę sobie tutaj obciąć. Dobra. No to już nam Julka kończy grać. Dobrze. Ależ to brzmi pięknie. Oczywiście dodam tutaj troszkę jeszcze fajnych rzeczy. To nie jest tak, że to jest jakby, wiecie, wersja skończona, bo Julka zagrała to pięknie, ale jeszcze trzeba też dopieścić to akustycznie, żeby nam to pasowało do wszystkiego. Na razie jest to tylko do pogłosu. Myślę, że tutaj dodamy jeszcze EQ, dodamy troszkę jakieś, myślę, że troszeczkę też może dać saturacji, żeby jakby dopieścić te skrzypce, troszkę zdjąć z tego pogłosu. No i teraz tu jest to przejście. Ono się tu wyciszyło, tego nie słychać. Nie. I tu też sobie wyciszyłem. Niepotrzebnie. No i to będą potem skrzypce grały. Będzie... A, bo tu są, widzicie, wyciszone. Też gram bardzo delikatnie. No, bez porównania. Nie, tutaj myślę, że Joshua na razie sobie, tam trzeba dokładnie poustawiać, jest dużo roboty z Joshua Bell, tam z tym samplami, jest bardzo ładnie zrobione, ale tu jest dużo zabawy właśnie suwaczkami. Ja myślę, że damy sobie też właśnie solo, jak już się tak trzymamy dzisiaj tego solo, to damy sobie solo, po prostu legato, żeby to wszystko było w jednej jakby paczce. No i powinno być ładnie. Damy sobie minus 250 milisekund. Nie? Tutaj. Jest git. Tylko nie wiem, czy ja dodałem w ogóle to do pogłosu. Chyba nie. Dlatego tak to brzmi. Wiecie. Skrzypce. Teraz będzie dobrze. Oczywiście ściszymy to. Wszystko będzie dobrze, moi drodzy. Wszystko będzie dobrze. No i tu nam brakuje, tak? Ale to jest no problemu dla audioperii, dlatego wchodzimy sobie w
Transport i range. Dajemy sobie oktawa do góry. Nie, to są oktawy, przepraszam. Dajemy sobie tutaj. Chodzimy sobie, potrzebujemy rozszerzyć. Nie? To rozszerzamy sobie sztucznie. Mamy. Teraz zagra. No i to jeszcze będzie trzeba tutaj dokładnie zrobić pod kwestią właśnie modulacji. Tym się już będę później zajmował. Zapisuję się teraz. Ok. Tak mówię, tutaj będzie trzeba troszkę taką modulacją, tak, bo to jest takie, wiecie, jakby do góry, ale potem schodzi to w dół. Będzie dobrze to słuchać z tym. To jest oczywiście za głośno tutaj. To też będzie ciszej. Więc to wszystko się ustawi potem na spokojnie. Tutaj jakby te... One tu grają, co one grają tutaj? Chyba nie grają, mam nadzieję, że tremolo. Nie, one grają takie... A, tu altówki grają tremolo. No nie. Dobra, zobaczymy, co te altówki robią w tym miejscu. Jeszcze są niedoklejone. Ale to śliczne są, nie? Tutaj z tym nagraniem. Posłuchajmy tak, to posłuchajmy oryginału na końcu. Jak brzmią te skrzypce, gdzie one są, w którym miejscu. Czy one jeszcze dublują się? Czekajcie, czy one są same? Pięknie. No słuchajcie, jest po mnie. Toczka w toczkę. Autentycznie brzmi to tak realistycznie. Zobaczcie, dodanie jednego instrumentu nagranego na żywo do naszego mock-upu naprawdę zwiększa poziom realizmu i pięknie jeszcze, jak się ma takie, wiecie, dźwięki od utalentowanej osoby, która rzeczywiście potrafi grać na skrzypcach, na instrumencie, to już w ogóle jesteście wygrani. No tutaj to trzeba jeszcze tutaj zbalansować, bo jest troszkę za głośno. Jak zresztą szczęście na płycie. Ja sobie też jeszcze będę osłuchiwał dokładnie z płytą. I nagram wam potem takie wideo, jak to wszystko robiłem. To już będzie wideo, to nie będzie live. I będziecie mogli sobie to przeanalizować już tą końcóweczkę. To jest dobrze. Oczywiście oczyszczę sobie ten dźwięk tutaj. Ale zobaczcie, nagranie na telefonie naprawdę już robi robotę. Wiadomo, że w studio czy przy profesjonalnym mikrofonie byłoby to lepsze, ale i tak jest petarda, dlatego że my nie używamy tego, wiecie. To nie jest instrument w tym momencie solowy, który będzie wykonywany na środku naszego miksu, który będzie, wiecie, jakby grał pierwsze skrzypce, nie? To jest pięte do orkiestry, to jest pięte do pogłosu, do sali, to jest tak, jakby Julka była tam w TOT AO Studio, w tamtym miejscu z tyłu. Tam ją ustawiliśmy, nie? Nie mogę się osłuchać w tym. Pięknie. Ostatni raz. Coś pięknego. No i to jest, odsłuchajmy jeszcze te balansy. No, to będzie tam sobie wszystko rosło. Czy jednak tutaj te waltory są bardzo cicho, jakby one wyciszają utwór. Nie, czy jak mamy tutaj te waltory musimy dać jednak w ogóle stąd je wywalę, bo ja tu ich nie potrzebuję. One muszą być w tle.
za głośno są. Tu nam brakuje chyba klarne w tym momencie oboju, tak? Nie, tu jest rożek francuski. Rożek angielski, Boże, rożek francuski. Tu jest taki rożek francuski. Croissant, nie? W Lidlu można kupić. Też dobre. English horn. Już zmęczejmy dopiero, ale jest... Nie chcę mi się spać, bo to coraz piękniej brzmi, słuchajcie. To już teraz nabiera takiej, wiecie... Dlatego ten proces rzeźbienia jest najdłuższy, ale radość z tego, jak to zaczyna brzmieć pięknie, jak z płyty, jeszcze z Julką, to w ogóle... To już w ogóle kosmos. Nie? To może być głośno, bo to ma być... Wiecie, ja tutaj tak nie muszę się bawić za bardzo ekspresją i modulacją przy solo, dlatego że solo od Audio Imperii zostało nagrane bardzo delikatnie z jedną warstwą dynamiczną, dlatego że tutaj nie bawili się w kilka warstw dynamicznych, tylko po prostu jak jest solista, no to on raczej gra na jednej warstwie dynamicznej, na niektórych oddechach. Tak to zrobili i to brzmi bardzo realistycznie dzięki temu. Nie, posłuchajmy w kontekście. No, to trzeba wszystko zbalansować. To ma być wszystko ciszej, żeby nam to tutaj ładnie weszło. To już w ogóle tutaj... Co to tu się dzieje, że tak głośno? No, to musi rożek jakby być dobrze nagłośniony. O, mój zegarek mówi, żebym wstał na chwilę. Beautiful. No dobra. Jest to jeszcze, jak widzicie, kupa roboty. Klarnety to już chyba są. Tak, te klarnety możemy stąd wywalić. Tak, to też. Basun jest. No i bas klarnet to jest. Nie uciekaj. Nie uciekaj, mój przyjacielu. Bas klarnet, mamy go tutaj, nie? Będzie ładnie brzmiał. O, tylko bym się krzywo wkleił, ale... Tak, tego chcę. Też możemy delikatnie nałożyć, bo to jest... On ma gdzieś minus 130, z tego co pamiętam, milisekund. Później będzie teraz dobrze. Teraz jest. Tu jest ten błąd, co był wcześniej skopiowany. Teraz będzie pięknie. Tu jest za głośno tam, ten dół. No ale już to, słuchajcie, zaczyna brzmieć ładnie, nie? Zobaczmy, jak to od początku tam...
Aha, bo tu się nakopiowało tego sporo. Czyli to zostaje. To... Tak, bo to się nakopiowało. No co tu się jeszcze skopiowało? Skopiowało się pewnie waltornia, tak. Legato. Jeszcze jest kupę roboty z tym. Tak, na razie wrzucamy. O, coś w ogóle się włączyło. Coś się skopiowało. Glockenspiel. Trzeba go troszkę do tyłu dać. Sorry.
No kupa tu jeszcze, słuchajcie, roboty jest, ale na dzisiaj skończę już, bo to męczarnia pewnie dla wszystkich. Także kupa balansu, kupa jeszcze roboty. Myślę, że to skończę i zrobię po prostu odcinek o tym, bo to jest przepiękny utwór. Z tego zrobić na tip-top, żeby było naprawdę petarda. Jedyny taki na YouTubie. Zobaczycie, jak to będzie zmiksowane, zmasterowane, jak to już będzie zbalansowane, wszystko poddawane. Julka będzie dodana w tych miejscach, gdzie ma być. Zrobiłem potem taki materiał, jak to robiłem. Jak ją tam umieszczałem, żeby po prostu wszystko pięknie brzmiało. No i zobaczycie, jaki będzie wow bez Izzy. Tyle. Druga w nocy już jest. Trzeba się zbierać spać. Rano trzeba wstać. Koniom wodę dać. No, takie tam, wiecie, rodzinne sprawy. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za towarzystwo przez większość czasu. I co? Do poniedziałku kolejnego. Wtedy już będzie chyba szybszy ten utworek. Chyba szybszy. Tak, to będzie szybciej szło, bo tam teoria wszystkiego jest. To utwór bardzo prosty. Tam też będzie pianino. Fajne smyczki, takie klimatyczne. Piękny utwór. Cambridge. Tam nie wiem, było 1900 coś tam. Nie pamiętam tytułu dokładnie. Już wam powiem, który utwór będzie. Dajmy sobie tak. Będzie, moi drodzy, ten utworek. Tu się dużo fajnych rzeczy będzie działo. Oczywiście go sobie przesłuchajcie. Przygotujcie się do tego, co będzie. Którzy myślę, że będzie szybciej niż w Kasprze, bo już nie mogę tyle gadać. Postaram się po prostu już tutaj skupić głównie na samym mock-upie. Ja już nie za dużo o filmie gadał. Zobaczcie, jakie to będzie piękne. I fleciki. Teraz będą. Piękne. To będzie super. Cudny utwór. To będzie za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Dzięki, że ktoś to w ogóle ogląda. No i co? Do następnego razu. Hej.